ko e fakamatala ko e general pē e fakamatala ki he nāunau ko eni sipoti ka te ki fai hano fakamatala meʻa ia ki he meʻa, ē? Oh, ko e meʻa. It's live ia. ʻA ia ko e lea ko eni ʻoku ongo, ē? Throughout kia Hawaiʻi mo Haʻamatapule, ko e fakahā ko eni ʻoku fai pea mei he Paʻake Niueiki, pea mei he Fangafonua ʻAmi ʻEua, pea fakamālō foki ki he Fangafonua live stream ʻi he fakafaingamālie ke lava ke fakahoko atu ʻa e taha e polokalama sipoti ko ia ʻa e Malau Shipping Company ʻi he fakamanatu ko ia ʻo e hopoki ʻa e meʻaʻofa ko ia ki he kātoanga ʻa e Malau, ʻa e 75 naʻe fakahoko ia ʻaneafi ʻi he Tuʻapulelulu hono hopoki ʻa e MV Malau. Pea hoko mai ai pea mo hono fakatūʻuta mai ʻo e vaka foʻou ko ia ko e MV Malau. ʻA ia ʻoku ou tui pē naʻa mou mamata mai ki ai hono fakahoko atu ʻi he Tuʻapulelulu pea pehē foki ʻaneafi. Pea taha leva eni ʻo e ngaahi polokalama ʻo e kātoangaʻi ʻo e Malau ʻi he fakahoko ko ia ʻo e sipoti pea mo e toʻutupu ʻo e vahefonua ʻEua. Pea ko au Frederick Finau, ko e taha foki ʻa e kau talēkita ʻo e Malau 75 ʻoku fakafatongia ʻaki au. Pea ke fakahoko atu ʻa e ngaahi fakamatala ko eni mei he Paʻake Niueiki, pea mei he Fangafonua ʻAmi ʻEua. Pea ʻoku te fiefia ke fakamālō foki ki he palesiteni ʻo e Malau Connection, naʻe ʻiloa ko e Niua Connection ē ka kuo ne fanauʻi ʻa e hingoa foʻou ke hoko atu ki ai ʻa e ngāue vaka ko ia ʻa e Niua Connection ē, ʻoku ui ia ko e Malau Connection. Pea ko e taha eni ʻo e ngaahi polokalama sipoti ʻo e kātoanga hopoki ʻo e vaka ʻoku fakahoko atu ia ʻi he Paʻake Niueiki pea mo e toʻutupu kotoa pē ʻo e vahefonua ʻEua. Pea ʻi he mou mamata mai ko ē ʻi he taimi ni, ʻoku lolotonga fakahoko foki ʻa e fainolo ko ia ʻo e netipolo, ʻe he timi ko ia ʻa e mei he Nihoni, pea mei he ʻEua High School, ʻo tau ia pea mo e timi ko ia ʻa e Taʻaki mo e Aka. ʻOku ou tui ko e taha foki eni ʻo e ngaahi fakalakalaka naʻe fuʻu mālie ʻaupito ʻaupito, naʻe ikunaʻi foki ʻi he feʻauhi netipolo ko ia ʻa e ngaahi ako ʻa Tonga ʻe he timi ko ia ʻa e ʻEua High School. Pea ko kinautolu eni ʻoku teunga lanu mata, pea ʻoku nau fepaki foki ia mo e timi ʻoku ʻiloa ko e Taʻaki mo e Aka. Ko e toʻutupu pē foki ia ʻo e vahefonua ke fakahoko ʻa e talēniti ko eni. Pea ʻoku fai foki ʻa e vīsone mamaʻo foki ʻa e Malau Connection ia ʻoku ʻi ai hotau fatongia ʻa e fonua ke langa hake ʻa e talēniti ʻi he ngaahi tapa kehekehe kotoa pē. Pea ko e taha eni ʻo e malaʻe ʻo e sipoti, ʻoku mau fakatokangaʻi ʻoku hangē naʻe liʻekina, ka kuo fakatokangaʻi ia ʻe he Malau Connection ke fakahoko. Naʻe kamata foki e feʻauhi ko eni ʻi he polokalama ko ia e kātoanga ʻo e Malau ʻi he māhina ko Siulai, ʻi hono fakamanatu e taʻu 75 ʻo e hiki fonua mai pea mei Niuafoʻou ki Tonga, pea mei Tongatapu ki ʻEua ʻi he mokoi ʻa e Taʻahine ʻOfeina, Kuini ʻOfeina ʻo Tonga, Kuini Sālote Tupou Tolu, kuo ne ʻunga fonua. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku mau feinga ʻa e toʻutupu hono tolu ʻa e kuonga ko eni ke mau hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e maʻimoa kuo fai hono ʻomi mei Falelahi ke hokohoko atu. Pea ʻikai ngata ai ka ʻoku fai foki hono tokangaʻi hangē ko e lau ʻa e folofola ʻi he Saame 127 veesi hono 3. Vakai ko e fānau ko e meʻaʻofa meia Sihova, ko e fua meʻaʻofa ia, ko e fua hotau manava. Pea ko e hotau fatongia kitautolu ʻa e fonua ke tokangaʻi. Pea ʻoku tokangaʻi ia ʻe he Malau Connection ʻa e mahuʻinga ke tokangaʻi ʻa e toʻutupu ʻo e fonua ʻi he kuonga ni, he ko nautolu te nau hoko atu ʻa e fatongia ʻo e fonua. Pea ʻoku ou tui taʻetoe veiveiua ʻi he taha ʻo e ngaahi misiona, ʻo e vīsone ko ia ʻa e Malau ke tokangaʻi ʻa e fonua pea ko hono tānaki ko ia ʻoku mahuʻinga ia ʻi he sipoti. Pea fakamālō foki kia Siosiua Kakala Livai, ko e taha foki ia ʻo e palesiteni, pea ko e coach māʻolunga foki ia mei Hawaiʻi, pea ʻi he malaʻe ko ia ʻakapulu faka-ʻAmelika. ʻIkai ngata ai ka ʻoku ne fakalele foki ʻa e ngaahi feʻauhi ʻi he ngaahi ʻapiako, pea fetuku ai pea mo e fānau mei he ngaahi ʻapiako ʻi he taimi ni. ʻOku nau hoko tuʻu moʻunga ʻi he ʻakapulu faka-ʻAmelika. ʻIkai ngata foki he ʻakapulu ka ʻoku nau hoko ʻo ako ʻi he ngaahi vahefonua ʻi ʻAmelika, he ngaahi ʻapiako. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakamoʻoni ki ai e taha kotoa pē ʻoku nau fanongo ki he fakamatala ʻoku fakahoko. Ko e ʻuhinga ia hono hiki mai ʻa e fakakaukau ko ia ke lava ke tuku hake ia ʻi he vahefonua ʻEua ke hokohoko atu. Pea ʻoku ou tui ko e fika ua eni ʻo e polokalama ʻo e Malau Filima. Ko e tokangaʻi sipoti, pea ʻoku toe fai fakaangaanga ke hoko atu ia ki he Tīsema, he Kilisimasi pea mo e Taʻu Foʻou. ʻA e hokohoko atu e feʻauhi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻetau lea ko e ʻikai ke tau tunu ake pē ʻunga pea kula leva. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ʻi hono tokangaʻi ke hokohoko lelei atu ʻa e fatongia ko eni. He mau fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e talēniti, kapau te mou fakatokangaʻi mai ʻa e vaʻinga ko eni ʻa e netipolo ʻoku mātuʻaki mālie ʻaupito ʻaupito ʻo fakatatau ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi malaʻe sipoti, ʻa e ngaahi vaʻinga sipoti ʻi he ʻotu muli. ʻOku fai ʻa hono feingaʻi ke fakatatau. ʻO ʻikai ke tau aʻu leva ki ha tuʻunga ko ia hono fakamatala ʻanenai. Ka ʻoku mahuʻinga ke teke ʻa e talēniti ʻa e fānau ʻo fakatatau ki heʻenau fiemaʻu. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻi ai foki ʻa e tokolahi ʻo e fānau he mau laveʻi ʻoku tau ʻi he ako kotoa pē, ka ʻoku malaʻe kehekehe. Ka ʻoku mau fakatokangaʻi ko e meimei ko e peseti ʻe 80 ia ʻo e fānau ʻi he ngaahi ʻapiako ʻoku nau lava ʻa e loki ako, pea ʻikai ngata ai, ʻoku nau toe lava foki ʻa e malaʻe sipoti. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku mau, ko e ʻuhinga ia hono fakamamafaʻi ʻo e polokalama ko eni, koeʻuhi ke lava fakahoko ki he kau kāinga ʻi he funga fonua ki Pea ko eni kuo lava ʻa e fainolo ko ia ʻa e timi ko eni ʻa Taʻaki Vaiaka. Pea pehē foki ki he timi ko ia ʻa e ʻApiako ʻEua Hai. Pea ko eni kuo lava ʻa e tau ko ia. Lolotonga ʻa e lava ʻa e fainolo ko ia ʻa e timi Taʻaki Vaiaka pea mo e timi ʻEua Hai. ʻO kei lele mo foki ʻa e ongo malaʻe volipolo. ʻOku fiefia ʻaupito ke tau tokangaʻi ʻa e ngāue ko eni kuo fakahoko. ʻOku teuteu mai foki ʻa nainai ange ki he feʻauhi ko ia ʻo e Totaki. Pea hoko ai ʻa e talēniti ʻo e fānau ʻi he malaʻe ʻakapulu. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ke koutou ʻa e houʻeiki mo haʻa matāpule, ʻoku mou kau mai mei he ʻotu muli. ʻOku faingamālie ko eni ke fakamālō atu ki he kau sponsor mei he ʻotu muli, ʻoku mou kau mai ki he sponsor ko ia ʻo ʻetau feʻauhi he ʻaho ni. ʻOku fai pē ko e fakamālō foki ki kinautolu ko eni. ʻIa Leone Vaitohi, maʻa foki tokoni kuo fai mei Alaska, ki he sponsor ko ia ʻo e fatongia ko eni. Pea foki kia Laiasi Filiai pea mei Honolulu, Hawaii. Pea foki kia Sikeli Tuaʻi pea mei Alaska. Pea foki kia Siale Finance, ʻo fonua pē mei ʻEua. Pea foki kia Fetuli ʻAholahi pea mo e ʻAoʻao ki Masisiva mei Nuʻusila. Pea foki kia ʻAtunaisa Palemani Salafīnau mei Nuʻusila, ʻi he sponsor kuo fakahoko mai. Pea foki ai fakamālō kia Veimau Tuakitau, pea mo Meleana Lopelei mei Maui, Hawaii. Sponsor kuo fakahoko mai ki he feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Pea foki ai fakamālō kia taha e kau talēkita mei ʻAositelēlia, talēkita Nikua, Teni Nikua, ʻo tonga foki mei heni, ʻi he fakahoko e sponsor. Pea foki fakamālō kia Siuaki Salani Vai, ʻe kau mo ia ʻi he sponsor ʻo e ngaahi pale ko eni ʻo e sipoti. ʻIa, ʻai fiemaʻu pē ʻe kimoutolu ko eni ʻoku mou sponsor foki ʻa e ngaahi feʻauhi ʻakapulu, ʻa e feʻauhi sipoti ko eni, ʻa e volipolo, pea mo e netipolo, ko e ngaahi sipoti lalahi ʻe tolu ʻi he taimi ni ʻoku fakatefito ai ʻa e feʻauhi ko eni pea ʻoku fakaafe atu kimoutolu ʻoku mamata mai ʻi he ope. ʻOku ou tui ko e ngaahi fakamole ʻi hono live atu ke mou mamata mai ki ai ʻoku fakapaʻanga, ka ʻoku fai kotoa pē ia ʻe he kimautolu ʻa e kau talēkita, pea pehē foki ki he palesiteni ʻa e kātaki. Ka ko e ngaahi sponsor ko ē ʻoku fakafolau mai ki he kōmiti sipoti ko ē ʻa e Malau Connection ʻoku lava ke fakakakato ʻaki ia ʻa e pale ʻo e fānau. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ou tui pē kimoutolu ʻoku mou mamata mai he ope, ko e fakahoha ko ena ʻoku fai atu ʻoku fakaʻamu pē ke fakamahino atu kiate kimoutolu ʻa e mahuʻinga ʻo ʻetau poupou, pea mo hono poupouʻi kinautolu ʻi he nāunau sipoti, ʻi he teunga sipoti, pea ʻikai ngata ai ka sponsor kinautolu ʻi he ngaahi feʻauhi. Pea ko ʻene lava ko ia ʻo fokotuʻutuʻu ʻo maau, ʻo noa kapau te tau tō atu ki he maau ʻo e ngaahi fepoupou. Ko e tuʻo ua pē eni ʻo e feʻauhi ko eni ʻoku hoko ʻi he polokalama ko ia ʻa e Maau Connection. Kae huanoa kapau ʻe mātuʻaki maau ʻa hono fai poupou. ʻOku ou tui ko kitautolu ko ē mei nofo muli, ko e tui ko e tokoni te tau ala fai, ko e tokoni ʻi he ngaahi nāunau sipoti, pea mo hono sponsor ʻo e nāunau. Pea ʻoku ou tui pē te tau lava ʻo tokoni ki hono ngaohi ʻo e malaʻe niueiki, mo e paaki niueiki, ke fakaʻofoʻofa ange mo teuteuʻi e ngaahi feituʻu ke fakahoko ki ai ʻa e ngaahi feʻauhi. Ka ʻi he tuʻunga pehē ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke tau ala nima fakataha, mahuʻinga mo lotu, ka mo ʻetau feveitokaiʻaki, mo ʻetau vahaʻataha. Kae tokangaʻi foki pea mo e toʻutupu ʻo e fonua, ke nau lava fakaʻaongaʻi lelei ʻa honau ngaahi talēniti. Kapau te mou meʻa mai pē, ko e ngaahi vaʻinga ko eni ʻoku fai, ʻoku fai kotoa pē ʻi he paaki niueiki. ʻOku ou tui ʻoku teʻeki ke, ʻoku hangē ko kitautolu ko ē he ʻotu muli ʻoku fai ʻi he ngaahi venue ʻoku ʻi fale, pea fai hano teuteu lelei ʻo e malaʻe. Kapau te mou fakatokangaʻi mai hoʻo matāpule, ko e malaʻe ko ē ʻoku fai e vaʻinga e fānau ʻoku ʻi he funga kelekele pē hūfanga he fakatapu. Pea ko e lēvolo pē ia ʻoku ʻi ai ʻa e fono kapau te tau lava tokangaʻi ke ʻi ai ha malaʻe lelei, pea ʻikai ngata ai, kae lava ke teuteuʻi ai e fānau ʻo hangē ko ia ʻoku tau ʻinasi ai ʻi ʻotu muli. Hamusia muʻa kitautolu ko eni, kimoutolu ʻi ʻotu muli, ʻoku fānau, ʻoku ʻi ai e ngaahi nāunau lelei ke nau vaʻinga ki ai, pea ka ʻi he kahaʻu ʻoku mau tui ʻe aʻu ʻa e ngaahi tanumaki ko eni he tuʻunga ʻe fakaʻofoʻofa ai. Ko ia ʻa e fakahā, fakahoko atu kiate kimoutolu, ʻe fakaʻamu pē ke mou tokoni mai ʻi he ngaahi sponsor, pea mo hoʻomou lotu, pea ʻikai ngata ai ka ko hoʻomou ʻofa ʻi he ngaahi nāunau sipoti. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi vahevahe fakakolo eni ʻoku lava ke u ʻiloʻi ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni. ʻI hono fatu ko ia ʻe he Kōmiti Sipoti ko ia ʻa e Malaʻe Connection ni. ʻOku pehē ni ʻa hono fōtunga ko e ngaahi vahevahe, ko e vahe kolo, ʻoku ʻi ai ʻa ʻOhonua, pea mo Taʻanga, pea mo Mango, pea mo Houma, ʻa e vahe kolo ia. Ko e vahe hihifo, ʻoku ʻi ai Tufuvai, mo Angahā, Futu, pea mo ʻĒsia. Ko e vahe loto, ʻoku ʻi ai ʻa Pangai, pea mo Sapaʻata, Mataʻaho, mo Fataʻolua. Pea ko e vahe hahake leva, ʻoku ʻi ai ʻa Muʻa, mo Tonga Mamaʻo, mo Petani, pea mo Kolomaile. ʻA ia ʻi he ngaahi tuʻunga ko ia ʻoku hangē naʻa ku lau atu, mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke mou tokangaʻi mai houʻeiki matāpule ʻa e ngaahi feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai hoʻomou ngaahi kolo, pea ʻi ai mo hoʻomou fānau, ʻa ia ko e vahe kolo, toe lau atu pē koeʻuhi ke kimoutolu ʻoku mou toki aʻu mai, ʻOhonua, Taʻanga, Mango mo Houma. Vahe hihifo, ko Tufuvai, mo Angahā, mo Futu, mo ʻĒsia. Ko e vahe loto, ʻoku ʻi ai ʻa Pangai, Sapaʻata, Mataʻaho, Fataʻolua, pea ko e vahe hahake, ʻoku ʻi ai ʻa Muʻa, mo Tonga Mamaʻo, Petani, pea mo Kolomaile. ʻA ia ko e youth ko eni hono vahevahe, ʻa ia ko e Pool A ko ē ʻi he feʻauhi ʻo e ʻaho ni, ko e fekau ʻuluaki ko e vahe kolo, fekau ua ko e vahe hihifo, ʻoku ʻi ai mo vahe loto, ʻoku ʻi ai mo vahe hahake. Ko e Pool B, ʻa ia ko e lalahi ia, ko e fika nima ko e vahe kolo, vahe hihifo fika ono, vahe fitu ko e vahe loto, fika valu ko e vahe hahake. Pea ko e ngaahi timi ia ko e ʻuhinga pē ko e fakalau atu, ko kimoutolu mei ʻotu muli, ʻoku mou fakatokangaʻi ʻa e feituʻu ʻoku kau ki ai hoʻomou ngaahi fānau, pea mo homou ngaahi kolo ʻi he vahevahe ko eni ʻe fā, vahe kolo, vahe hihifo, vahe loto, vahe hahake, ʻoku fakaʻamu pē te mou ala tokoni mai ai hoʻomou ngaahi timi. ʻOku ou tui ko e faingamālie ʻanai ange, te u fakahoko atu ai ʻa e ngaahi kau taki mo e kau pule ʻi he ngaahi timi ko eni ʻo e ngaahi vahe kolo, mo e vahe hihifo, vahe loto, vahe hahake. Te mou lava ʻo fetuʻutaki mai kiate kinautolu ʻa e ngaahi tokoni te mou ala lava. Pea ʻikai ngata ai ka ko e kōmiti foki, ke mou ʻa e Malau Connection ni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke mou ʻilo ki ai. Ko e fānau pē mei he fakafonua ʻoku nau fakahoko hono fakalele ʻo e polokalama sipoti. Ka ko kimautolu ko eni mei he kau talēkita, ko mai palesiteni pea mei he timi ko ē Malau Connection ni, ʻoku mau fakahoko ʻa e sponsor mo kitautolu mei he ʻotu muli, pea mo hono tokoniʻi kinautolu ʻi he ngaahi nāunau sipoti ʻi he ala lava ko ē ke tau fakahoko he taimi ni. Mahalo ko e ngaahi fakamatala mahuʻinga mālie ia, ka ʻoku kei hokohoko atu pē ʻa e ngaahi timi lalahi he taimi ni ʻi he malaʻe ko ia ʻo e volipolo, pea pehē foki ki he netipolo ʻi he taimi ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ʻaho ni, ʻoku laʻā lelei pē, pea mokomoko. Pea kāinga tai. Ko e timi foki eni ʻa e ngaahi timi lalahi, Tau kei fakatatali ke maau ʻa malaʻe, kae hokohoko atu ʻa e feʻauhi. Ko maau pē, ko maau, ko e Longavai. Kamata. Mālie ʻaupito, ʻaupito e Ko e ongo timi. ʻI he fakatauange pē ki he ngaahi timi ʻe toko fitu, ʻe fakaʻosiʻosi ʻetau feʻauhi malaʻe. ʻO taimi ke mou teuteu pē he tau toe kiʻi tali lōloa mo ʻetau teuteu ʻi heʻetau taimi, mo e kamata e feʻauhi toko fitu, ʻe kamata e vahe koe, e vahe hihifo. ʻI he tau 18, ʻa e hoko atu leva ʻa e vahe hake, ʻa e vahe loto. ʻE teuteu mo ʻetau taimi. Ka ko e tau feʻauhi loto, ko e ʻosi pē ʻa e netipolo ko eni, ko e tō atu ʻetau tuka. Ka ko e ʻosi ko e polo ka tau kamata. Ko final eni ko pē ia. Mike. Michael. Michael. Kiʻi ofi, kiʻi ofi pē kau hifo ki lalo ʻo, ē? Ko Tau ko Kene 2002, ʻo kau ia he malaʻe football ʻuluaki, ʻa e timi ko ia ʻa UAE, pea mo e timi ko ia ʻa Tafaʻaki. Ko e tala, ko e timi ko ia ʻa Kene UAE, ʻo kau ia Silipa Naka, Nive Vangata, Luha Malivai, Hui Moala, Makeleta Telekiu, ʻAlini Siua, Tolika Taufalele, Ialata Fifita, Vitaleva Taleki, Sene Lavalua, Meleono Fofa. Ko e timi foki ia ʻa Falevaki. Pea ko e timi ko ia ʻa Tafaʻaki, ʻoku ʻi ai ʻa Luisa Lomu, ʻEva Manukeu, Toka Malavelua, Mōlea Moʻunga, Solomone Moʻunga, Sālote Fifita, Matelita Lavelua, Fano Tuʻiloa, pea mo Tūlaki Lavelua. Pea ko e timi leva ia ʻoku na tauhi ʻa e 2002. Niuē, pea mo e timi ʻa Tafaʻaki. Haʻu fafangu tama ke taki ke ne ʻiloʻi. Ko Tuʻu e taimi ko Lanu Polo, ko timi ʻa Niuē. Ko Lanu Hinehina, ko timi ʻa Taki Moeaka. Pelekoti hono ua, ʻoku mahuʻinga ai e timi ʻa Pangai, pea mo e timi ʻa Taiapoto, ko e tau ia ʻe tolu. Ko Lanu Kulokula, ko timi ʻa Pangai. Ko Lanu Hinehina, ko timi ʻa Taiapoto. Mahu atu ia e taha ni masi, ʻohu. ʻIkai ke ʻi ai e meʻa. ʻIkai ke fatongia ko. ʻIkai ko e hiki ʻa e kui. Tautai, tautai ni. Ko e tolu, ʻoku maʻu ia ʻe Faiapopo, ko e poini ko e 4. Mālō lahi ʻa kimoutolu kotoa. Ko e lava ia ʻa Sinaʻuhi ʻa e polo ki ʻaho ni. Houʻeiki mā matāpule, ko e fakamolemole atu ʻi he kiʻi motuhia ko ia ʻe fakahoko atu ʻa e fakahā pea mei Niuʻeiki. Pea kuo ikuna foki ʻa e fainolo ko ia netipolo ʻa e fānau fefine lalahi ia ʻe he Niuʻeiki, ko e kai ko e 6, ʻe fika 2 leva Taʻaki mo e Aka ko e 3. Pea ko e fika 3 ko ia ki he netipolo ko ia fānau fefine lalahi, ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga ʻoku maʻu ia ʻe Faiapoto, pea mei Angaha. Pea ko e anga ia e tuʻu ʻetau netipolo ʻi heʻetau fainolo. Pea ko ʻetau teuteu atu foki eni ki he tautau toko fitu. Tau kiʻi break atu heni ʻo teuteu foki ʻa e malaʻe ki he feʻauhi ko e tautau toko fitu. ʻA ia ʻe fakahoko ia ʻi he hoko atu ko eni. Pea ko ʻetau taimi pea mei he funga fonua ʻa ʻEua, ko e ʻosi miniti ʻe 12 pea mei he 12. Pea ʻi he fakahā he taimi tatau pē ʻoku lolotonga fakahoko foki e cruise ko ia ʻa e MV Malau ʻi he taimi ni ʻi he potutahi ko ia ʻo e funga fonua ʻi ʻEua. Pea ko e fakahā ko eni ʻoku lele fakataha pē ʻa e sipoti ko ia e polokalama ʻa e Malau Connection pea mo e cruise ko ia ʻa e MV Malau ki he funga fonua. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakahoko ia he taimi ni, pea ko e schedule ko ia e vaka ʻe takai ʻi ʻEua, pea ʻi he fakatatau ki he polokalama kuo fakahoko mai ʻa e cruise ko ia, ʻikai ngata ai ka ʻe foki leva ʻa e Malau, MV Malau ki Nukuʻalofa, ʻi he fakaafeafi nai ki he ʻosi 10 pea mei he 1 ʻo fakatatau ki he schedule ko ia naʻe ʻomai ki he kōmiti Malau Connection ke fakahoko atu, ka fai foki e talamonū ki he kapiteni, maʻu foki ʻa e crew ko ia ʻo e MV Malau, pea pehē kimoutolu kotoa pē, kāinga fanongo ʻoku mou maʻu ʻa e ui ko eni, pea mei loto paaki Niuʻeiki, talamonū kiate kimoutolu ʻi he folau fakahisitōlia mo e fakaʻeveʻevaʻi ʻo e kau toulekeleka, pea pehē foki ki he toʻutupu ʻo e fonua, pea pehē foki ki he kāinga funga fonua ʻi he MV Malau ʻo fakahoko ʻa e ngāue ko ia pea fai fakamālō lahi ki he kōmiti ʻo e kōmiti Malau, ʻi he kautaha vaka ʻa e Malau Shipping Company, mei he funga fonua ʻa ʻEua. Pea ʻi he taimi tatau pē ʻoku lolotonga lele fakasipoti mei he Paʻake Niueiki, ʻo hangē ko ia ʻoku fakahohaʻa atu mei he Paʻake ʻe Niueiki ʻi he taimi ni. Ka ko ia te mau talitali hē ʻo fakatatau pē ki he fakahohaʻa ko eni ʻoku fakahoko atu. Pea pehē foki kimoutolu ko eni ʻoku ʻi he ope, te tau feinasi pē ʻo vahevahe ʻa e fiefia ke tau kau fakataha pē ke mou mamataʻi ʻa e talēniti pea mo e tuʻunga ʻoku aʻu ki ai ʻetau fānau ʻi he malaʻe sipoti. ʻOku mau lolotonga heni foki pea mo e palesiteni ʻo e Malau Connection, Siuʻaka Kalalivai, pehē foki he talēkita mei ʻAositelēlia ko Kitione Nikua, pehē foki ki he seamaniti ʻoku fakahohaʻa atu ko Frederick Finau, pea fakamālō foki kia Michael Pale, ko ia ʻoku ne fakahoko atu ʻa e live ko eni mei he Funga Fonua live stream kimoutolu ko ena mei he ope. Pea ʻoku ou tui ʻoku lava ke mou maʻu hoʻomou fakafuofua ha meʻa te mou lava ʻo tokonia ai ʻa e fānau pea mei he Funga Fonua mei ʻEua. Ko e tuʻunga ko eni ʻoku tau aʻu ki ai ʻi he lava ʻa e kātoanga fakamanatu ʻo e hiki fonua, pea pehē ki he konga ua ʻo e hopoki ʻo e vaka Malau maʻa e Funga Fonua, pea ʻoku kau foki mo e ngaahi kahoki ko eni ʻi he ngaahi misiona kuo ngāueʻi ʻe he Malau Connection mei he Funga Fonua koeʻuhi ko e toʻutupu ʻo e fonua. ʻOku ou tui ko nautolu ʻe hoko atu ʻa e fatongia hono tauhi ʻo e legacy ko ia ʻo ʻetau ngaahi kui, ʻo ʻetau ngaahi mātuʻa, pea pehē ki hono fakahoko e ngaahi fatongia pea maʻa e puleʻanga ʻo Tonga, ʻo fofongaʻi ʻa e vahefonua ʻEua. Ko ia ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻemau ʻi heni ke fakahoko ʻa e fatongia ko eni ke mātuʻaki mahuʻingamālie ʻa e tō kakava ʻoku fai ʻe kimoutolu mei fonua muli. Neongo ʻoku ʻikai ke tau kakato ʻi he Funga Fonua mei ʻEua, ka kuo hoko hoʻomou tokoni ʻi he kamataʻi ʻa e project ko eni, ʻa e meʻaʻofa kuo fakamanatu ʻaki ʻa e hiki fonua kuo fai pea mei Tokelau Mamaʻo ʻi he 1946. Neongo naʻa tau toki aʻu mai ki he Funga Fonua he 1950, ka ʻoku ʻikai ngalo ʻa e ʻofa kuo tō mei langi pea mei Falelahi, mei he Kuini ʻofeina ʻo Tonga, ko e Laʻā ʻo Unga Fonua, Kuini Sālote Tupou Tolu. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku pau pē ke mau kau fakataha ʻi hono langa hake ʻo e maʻimoa sipoti, ʻikai ngata ai ka ko hono hiki ʻa e ngaahi langa fakalakalaka ʻo e Funga Fonua ʻi ha tapa pē ʻe lava ke malava. Pea ʻoku ou tui ko kimoutolu ʻoku mei he fonua muli, ʻoku hoko hoʻomou kapa mai ke tau hanga ʻo hiki hake ha konga ʻo e langa fakalakalaka ʻi he fonua ni. Pea ko e taha eni ʻo e ngaahi kaveinga ko hono pukepuke mai ʻo e fānau mo e toʻutupu ʻo e fonua ʻi he sipoti. Pea ko e lava ʻo fakatokangaʻi ko e sipoti te ne tānaki ʻa e toʻutupu ʻo e fonua, ʻo fai ki ai ʻa e taumuʻa pea mo e fakakaveinga ʻo hono tānaki ʻo e toʻutupu ni ʻi he Funga Fonua. ʻOku ou tui ʻe malava ke fai mo e meʻa tatau pē heni ʻi he fonua muli, ʻi he ngaahi fonua muli, ke tānaki ʻa e toʻutupu ʻo e vahefonua ʻEua. ʻOku ou tui ko e tuʻunga ko eni ʻoku tau aʻu ki ai, ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo tokangaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e fānau naʻe ʻomi he ʻOtua ke tau tauhi ko e fua hotau ngaahi manava. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ngāueʻi ʻi hala poto, mo ha taukei, mo ha mahino, pea mo e tataki ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ke fakamaama ʻa e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi tafenga monū ʻo e hala te tau lava tokoni kia nautolu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e feinga pē ke fakamaama atu ʻa e fakakaukau kuo toka ʻi he loto pea mo e kaveinga folau ʻo e Malau Connection ni, ka kuo nau ngāueʻi pē mei he funga fonua mei Houma ʻo aʻu ki Kolomaile, pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻaupito ʻa e ngāue fakataha. Kae tautautefito ki he kau fefine, kae ʻumaʻā foki ki he kau tangata, ʻoku nau tuʻu mai ke tokoni ki he palesiteni kae ʻumaʻā e kau talēkita ke fakahoko e fatongia ko eni. Pea ʻi heni pē ʻoku mau loto pē ke fakahoko atu e ngaahi fatongia ko ia. Ko e lolotonga ko eni e fakaʻosiʻosi e volipolo, ʻoku tau kei fakatatali pē foki ki he teuteu ki he toutou toko fitu. Pea ko ʻenau lava pē ko ia ke fakahoko, ʻoku ou tui ʻe fakahoko atu ia he taimi ko ē kuo mau. Taimi ko ē ʻe mau ai pea te mau fakahoko atu leva ʻo, kae fakahoko atu e fakamatala ko ia ʻanai ʻi he taimi ʻe kamata ai pē mei Paʻake, Niuʻeki. Mālō. Hao ki fakahoko ha talamonū pē ki. Ka pē kau ki tolu mai. Ma, ʻi heni foki pea mo e talēkita ko ia ʻo ʻAositelēlia ko Nikua, Pitoni Nikua. Pea ko Frederick Finau pē mei Nuʻusila, ka ko ʻi heni foki pea mo Pitoni Nikua ko e talēkita foki ʻa e Malau Connection pea mei ʻAositelēlia. Ne lava mai ki he hopoki ʻo e MV Malau. Pea ʻikai ngata ai ka ʻoku mau ʻi heni foki ke poupouʻi ʻa e sipoti. Nikua, ko e fakamālō ʻaupito e lava mei ʻAositelēlia. Ka ko e hā nai hoʻo vakai ki he tuʻunga ʻo e sipoti ko eni ʻi he hoʻo vakai ʻo lava mai ko eni? ʻIo. Fakakakato. Mālō, mālō Fred, ʻi fakaʻofoʻofa ʻaupito e mamata ki he vaʻinga e fānau mo e toʻutupu e funga e fonua. I can't believe ki he meʻa kuo tau mamata ki ai he ngaunu ai pē ki muʻa e ngaahi talēniti e tamaiki, kamata ʻaki e basketball, mo e netball, mo e volleyball. Mo teuteu atu ko eni ki he toutou toko fitu. ʻOku ʻi ai e fakatuʻutuʻu lelei ki he kahaʻu ʻo e sipoti ʻi he funga fonua, pea pehē foki ki he kau mai ʻa Vavaʻu lahi, pea mo Haʻapai Veu, pea mo Tongatapu, ʻi he vave ni mai mahalo pē ki he end of the year pe ko e next year. Ko ia, ko e taha ia e ngaahi fakakaukau ʻoku tau tupu hake pē ʻi heʻetau mamata ki he ngaahi talēniti ko ia ʻetau fānau, Frederick. Ko ʻene tuʻu ko e taimi ni, ʻoku ou tui foki ʻoku mamata mai houʻeiki mo haʻa matāpule pē mei he ʻotu muli. Ko e hā ha meʻa te tau ala fai mei he ʻotu muli, neongo ʻoku ʻikai ke tau kakato heni. ʻO hangē ko ia ʻoku nau mamata mai ki he ngāue ko eni kuo kamataʻi ʻe he fānau mei he funga fonua. Ko e hā nai ha fakaʻamu ʻi ʻAositelēlia, pea mei he ʻotu muli te tau ala fai ke tokoni ʻa e fānau? Mālō ʻaupito Fred, ko e konga mahuʻinga ia ʻetau ngāue fakataha, ke tau takitaha tuʻu he ngaahi tafaʻaki ko ē te tau malava. ʻA ia ko kitautolu mei muli te tau lava poupou mai he ngaahi sponsor, mo e ngaahi teke ko ia ki he ngaahi feʻauhi, kae lava pē he ngaahi kōmiti ko eni ʻi ʻEua ni, pea pehē foki ki Haʻapai mo Tonga, ʻo fakalele e ngaahi tunameni ko ia ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Ka ko ʻetau tokoni pē ia ʻoku fiemaʻu, ko ʻetau teke pē mo ʻetau kiʻi sponsor. ʻOua te tau fuʻu toki fiefia pē he ngaahi talēniti ʻa e tamaiki, ka tau kiʻi tokoni mai ki he ngaahi sponsor mo e ngaahi meʻa kātoa ko ia, Frederick. Mālō ʻaupito, ʻoku ou ʻi heni pē foki pea mo e Palesiteni Malau Connection ni, ʻoku ne fakahoko foki ʻa Sivaka Kala Livai. ʻA e tuku pē ke ʻoange pē ha kiʻi faingamālie ʻi he teʻeki ke hoko ko eni e toutou toko fitu, ke fai pē haʻane kiʻi lave ki he ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku fai ki ai e tokanga ʻi he feʻauhi ko eni, pea mo e sio atu ki he fakaʻosiʻosi ʻo e ngaahi fatongia, Sivaka Kala Livai. Mālō ʻaupito, fiefia ʻaupito e faingamālie ke kiʻi nounou pē he ʻoku lolotonga lele e feʻauhi, ʻikai ke u maʻu pe ko e fainolo eni ʻa e kakai fefine ka te mau sio ki ai, ka ʻoku ou fakamālō atu koeʻuhi ko e poupou mai, ʻoku lahi e ngaahi ngāue ke fai, ka ʻoku mālō ʻaupito ʻemau faingamālie, fakamālō kia Michael Palei, koeʻuhi ko e fakafaingamālieʻi ʻa e Funga Fonua ʻEua live stream. Pea ʻoku toe lele foki mo Paula Moimoi ia ʻi he YouTube, kapau te mou turn ki ai, ko e feinga pē ke fakaaliali atu e talēniti ko ia mei motu ni. Mālō ʻaupito, ka ʻoku ou tui ʻoku lahi e ngaahi meʻa toki fai ki ai e talanoa, ka tau siofi ange ʻa e lele ke tulituli ki he poʻuli kuo toe mai ʻa e ʻakapulu. ʻOfa atu, mālō ʻaupito ki he ʻEua kotoa pē. Mālō ʻaupito, ʻa e Hoveki Mohammed Apule, pea ʻoku mālō foki ʻa Siuaki Kakali mai. Palesiteni foki ia ʻa e Malau Connection ni, fakahoko ʻa e sipoti, pea pehē foki ki he talēkita ʻo ʻAositelēlia, Kitione Nikua, fakamālō atu kimoutolu mei muli, ʻi he poupou mai, pea mo e tohitohi mai, ko e tui ʻe ʻosi e polokalama sipoti ʻa e ʻaho ni, te tau lava fakamaʻopoʻopo e ngaahi meʻa mahuʻinga, te tau ala tokoni mai ai mei he ʻotu muli, ki he fakaʻofoʻofa ʻo e Funga Fonua. Pea kapau te mou lava ʻo vakai mai pē ki he fakaʻofoʻofa e Funga Fonua, ʻoku mau hanga foki pea mei he fofonga ko ia ʻo e Malau Hall, ki he tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e malaʻe, ʻoku ʻi ai ʻa e malaʻe ko eni Paʻake Niueiki, pea ko e fakaʻosiʻosi ʻo hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e Palesiteni, fakaʻosiʻosi foki eni e vaʻinga ʻa e fānau fefine ʻi he malaʻe volipolo, ka te tau hoko atu ki he konga fakaʻosi ki he tautau toko fitu. Pea ʻoku ou tui ʻoku taʻeʻamanekina ʻaupito e faʻahinga quality ʻo e talēniti ʻo e fānau ʻoku mau lava ʻo vakai ki ai. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa ke tau poupou, pea ʻoku ou tui kimoutolu ko ena mei he ʻotu muli te mou lava pē ʻo maʻu hoʻomou fakafuofua ha ngaahi maea. Ke tau lava piki mai ai ke tau hanga muʻa ʻo vai e lau ʻa e punake ko e lī pē ha maea. Koeʻuhi ke lava ʻo piki atu ai ha taha, ʻa e Funga Fonua naʻa lava ke māpuna hake ai ʻi he ʻōseni ʻo e malaʻe sipoti. Pea ʻoku ou tui ko e fakahohaʻa ko eni ʻoku mau fakahoko atu ʻa e kau talēkita ko e fakaʻamu pē ke tau kau fakataha ʻi hono kakaua ʻa e ʻōseni ʻo e malaʻe sipoti ʻo hangē ko ia ʻoku tau mamata ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau kau fakataha pē mo e ʻOtua, mo hono Laumālie ʻi he ʻaho ni, ke fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē, ke ʻoua naʻa tau māvae mo ia, kae lava ke tuʻuloa e ngaahi fatongia. Anyway, naʻa ku send atu e meʻa ko ē. Mahuʻinga kakai ko ē. Kātaki fakamolemole ko e moutolu ko ē ʻoku mou sio live stream, mou share atu muʻa ʻa e Funga Fonua ʻEua live stream, ʻa ia ko Michael Palei ia, ʻoku nau lolotonga show atu. Pea ʻi he taimi tatau foki ʻoku link ia kia Paula Moimoi ki he YouTube, kapau ʻoku mou lava ʻo log in ki ai, share atu mo e ngaahi fāmili. ʻOku ou tui ko e tuʻuaki lelei eni ki māmani, ke nau sio mai ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko atu mei motu ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kinautolu kotoa, ko e TV Tonga foki naʻa nau hiki mo nautolu ʻanenai. Lolotonga fainolo eni e feʻauhi e fānau fefine volipolo, koti ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Niuʻeiki lanu pulū, pea mo Pangai lanu uani, ko e tauʻi ʻe tolu mo fā. Koti ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Kolomaile lanu maka, pea mo Niuʻeiki hono ua, lanu pulū. Tauʻi ʻe Kolomaile, tauʻi ʻe lanu maka, lanu pulū, ʻa e ʻuluaki mo e ua, koti ʻe taha, tauʻi ʻe Pangai lanu pulū, mo Niuʻeiki ʻe tolu mo fā. Mālō, mālō ʻaupito. ʻO le sie fetuʻu foki ia, ko e taki ia ko ia ʻo e volipolo ʻi ʻEua ni. ʻO mau langa eni kōmiti ko ē ʻi ʻEua ni ke mau, mahalo ni mau fakalaka mau tauhi ki he taimi. Ko e tau ko ena naʻe loto mamahi, ʻo tau ui mai kuo mole ʻa e poini, ʻo fakaʻamu pē ʻe mahino ia ki he taimi hoko mai. Ko e ngaahi teunga ʻe kei lava pē ke mau lelei ange, ka hā pē ke mau fala pulu, ka hā he loto, ʻa Niuʻeiki, ʻo ia ko e loto fainolo ka tau ʻosi ʻa e timi ko ia ʻe ua. Ko mai le foki ena ʻa e lanu maka, mālie ʻaupito ko e tauʻi ia ʻa e fika ʻuluaki, ʻa e tamaiki fefine. Teuteu mai ʻa e pulu, ko e ui ku. ʻO lava foki ʻa e feʻauhi ko ē netipolo, ko e ʻoatu e sili ʻa e fakaʻikiʻiki, ʻo teʻeki pē ke fakamotu mai ʻa e laini ko ē ki Futiana, ʻe nau lipiti e ngaahi meʻa ko ē ʻo huki mai e kau fainolo. Mou fakatau meʻakai pē mo ʻomi ha meʻa ki he tēpile, fakamolemole. Pehē ʻa e tau kilo. Niuʻeiki. Timi kau nei. Mou fakamālō ki he kau meʻa ko ē mou ʻomai fakatau meʻakai. Ko e meʻa ui ko ē ʻatamai poto, mo e poupou, ki he papaʻanga ʻetau sipoti. ʻE ko ia ʻe kiʻi tokolahi, ʻe maʻu e faingamālie, ʻe toe tokolahi ange ko ē, ʻe kamata ʻa e kapulu, ka lele ʻe ki ʻapi, ʻo mau kiʻi mata kapau ʻe mata ke fakatau, ʻo mau kiʻi, ke mau fakatau ha ngaahi meʻa, ʻa e ngaahi meʻa ko ē, ʻo siʻisiʻi ʻe fakatau ʻi he uana. Mālō ʻaupito. Te u ui atu pē ko ʻetau feʻauhi ko ē ʻo e netipolo ʻi he ʻaho ni. Ko e feʻauhi ko ē ʻa Kōpeni, ngaahi puna ia ʻi he timi ko ē ʻa Niuʻeiki. Ko e ua, maʻu ia ʻe he timi ko ē ʻa Taʻaki-mo-e-aka, pea tolu, maʻu ia ʻe Taiapoto. Ko e timi ko ē ʻa e group ʻo Kuakia, ʻoku maʻu ia ʻe he timi ko ē ʻa Vahiloto, ʻa e timi ʻa Papaʻoua, ua ʻa e timi ʻa Taʻaki-mo-e-aka, pea tolu ʻa e timi ko ē ʻa Taʻaki-mo-e-aka. Fakamanatu atu kimoutolu, ko moutolu ia naʻa mou uina ʻi heʻetau feʻauhi ko ia ʻo e netipolo ʻi he ʻaho ni. Feletiliki, ʻofa pē ke ne fanongo mai ki he hau ko ia e volipolo, Lanumata ko ē, ko Kolomaile. Ka ka hoko atu ia ki he ope. Ko e fika ua atu, ʻa ia ko Niuʻeiki ia. Pea tolu ai pē ʻa Kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki mei he malaʻe Pake Niuʻeiki, ko au Frederick Finau, ʻoku fakahoko atu ʻa e fakahohaʻa ko eni ʻi he lolotonga ko ia e feʻauhi sipoti ʻa e Malau Connection, pea ko e lava eni e ngaahi fainolo ko eni ʻoku fakahohaʻa atu. Pea ko e timi ko ia ʻa e fānau fefine lalahi, naʻe ikuna ia ʻe Kolomaile, fika ua ki ai ʻa Niuʻeiki, pea tolu ki ai ʻa Pangai. Lolotonga ʻetau talitali ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fakahoko atu ʻa e ngaahi team list ki he ngaahi feʻauhi ko ia ʻo e tautea toko fitu, ki he ngaahi vahe ʻi he kinautolu kuo nau under ʻi he taʻu 18, pea ko e vahe kolo, ʻe ʻuluaki fepaki ia pea mo e vahe hifo. ʻA ia ko e under 18, ko e ʻo e vahe kolo, ko e ngaahi hingoa eni. Ko Singa Takai, Paea Kaufakaʻatu, ko Samu Toki, ʻAholelei Vailea, Siliva Lātū, mo Manatu Liungatu, mo Soape Hungalu, Vaha ʻAmoni, Toutai Latava, mo ʻEni Vailea, Sione Tonga ʻOnevai, mo Paula Lama, mo Sione Talalima, mo Sione Masi. Ko e ngaahi hingoa ʻoku ʻomi pē mei he team list ko ia ʻa e taʻu 18, mei he vahe kolo. Ko e vahe hifo, ʻi he taʻu 18, ko e ngaahi hingoa eni kuo maʻu he tēpile ko e Malau Connection, ko e Viliami Lātū, Tupou Kata, Sione Sisi, mo Halangahu, Molia Sisi, Siua Vetekina, Masitati, pea mo Sione Vetekina. ʻA ia ko e ngaahi teuteu eni ki he vahe kolo mo e vahe hifo ʻi he ʻuluaki fepaki ʻi he taʻu 18. Pea ʻo hangē ko e ngaahi hohaʻa naʻa ku fakahoko atu, kapau ʻoku ʻi ai ha matāpule mei he kāinga mei he ope, ke u mou mamata mai pē ki heʻetau timi ko eni, ko Malaʻe Paaki Niu ʻEiki, ʻo fai mei ai e fakahohaʻa. ʻOku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu pē ia ke fai hano fakaleleiʻi. Ka ʻi he tuʻunga ko ē he taimi ni ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia mo e fiefia ʻoku ʻikai ke lava ke hoko e polokalama ko eni Malau Connection ni, pea mo e hopoki ʻo e vaka, taha eni e ngaahi misiona, hano tokangaʻi e toʻutupu e fonua. Pea ʻoku ou tui ʻoku lava ke fakahoko atu ʻa e ngaahi kaveinga ko eni. Pea ʻi he talanima fakataha pea mo e timi ko ia sipoti e Malau Connection ni, ʻoku ʻi ai e kau fefine, kau foki ʻa e kau tangata ʻo e vahefonua ke nau tokangaʻi. ʻIkai ngata ai foki, kau fai foki e fakamālō ki he kau sponsor ʻoku fakahoko mei muli, ʻoku ou tui ʻoku ou maʻu heni ʻa e lisi ko ia ke fakahoko atu. Pea ʻoku ou tui ʻe lava ke fakahoko atu ia ʻanaʻanai ange ʻi ha fakafaingamālie ki he kamata ko ia ʻo ʻetau polokalama. Ka ʻoku fai e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi he fakafaingamālie ke mou tokoni mai ʻi he fakahohaʻa ko eni ʻoku fakahoko atu ʻi he Paʻake Niu ʻEiki mei he Funga Fonua mei ʻEua. Pea ʻoku ʻasi ki he fasoni ko ia. Teuteu leva, ke kiʻi ʻai hana ki ko i tauʻolunga mei ai. DJ. Fetongi, fetongi e fasi, fetongi e fasi. Toko, toko, toko. Masi he ke lele ko. Kiʻi laʻi pepa ko tō ia ʻi lalo he meʻa. Ko e kiʻi team list ia he meʻa. Kiʻi lalo. Kata. Ko e tuʻunga taimi ni ʻoku lolotonga talitali ko ia ki he feʻauhi tautea toko fitu, ʻoku lolotonga ʻi he malaʻe foki ʻa e kau fefine Pea ko e ngāue ko ia ʻa e mei he kau neesi ko ia ʻa e Niue Iki mei he pea ʻoku ou tui ʻoku nau ʻi heni nautolu ke fakafiefia ai, pea ʻoku ou tui pē ʻoku nau mamata mai e kau fiefia mei falemahaki, pea ʻoku nau ʻi heni pē foki ʻi loto ke fakafiefia ai, ke mou meʻa mai houʻeiki mo haʻa matāpule ʻa e fiefia kuo fai he kau neesi, pea mo e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko heni pea ʻoku ou tui ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻaupito ke fai hano tokangaʻi. Pea ko e anga ia ʻo e fiefia, ʻo hono fakafiefia he kau neesi ʻa e kau mahaki kuo nau ō mai ʻo ke fakafofongaʻi ʻa e ngaahi feʻauhi ko eni ʻoku fakahoko ki he kakai ʻo e fonua. Ko e ʻoku fai fakamālō lahi foki pea tulou houʻeiki mo haʻa matāpule na. Ka ko e anga ia ʻo e fiefia ʻoku fakahoko mei he vahefonua, fakamālō foki he neesi pule, kae ʻumaʻā foki e toketā, pea pehē foki he kau neesi, ʻi he poupou ki he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ki hono teke moʻui lelei ʻi he malaʻe ko eni ʻo e sipoti. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻaupito ʻi heʻenau taʻemuʻa ke fakamahuʻingaʻi ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ʻa e malaʻe sipoti he tokoni ia ki heʻetau moʻui fakamatelie, fakamālohisino ai, pea ʻikai ngata ai kae tokoni foki ki heʻetau moʻui lelei. Ko ia ʻoku fai fakamālō atu mei he team sport ko ia ʻa e Malau Connection mei he malaʻe ʻo e Paʻake Niue Iki, ʻoku fakahoko mei ai ʻa e fakahohaʻa ko eni ʻi he fiefia mo e poupou ʻoku nau fakahoko. Pea ʻoku ou tui pē kimoutolu ko ena ʻa e kau neesi tutuku ko ia ʻo e falemahaki Niue Iki, ʻoku ou tui pē ʻoku faingamālie pē ke fai haʻamou tokoni, ʻo hangē ko e ngaahi tokoni ʻi he ngaahi container mo e ngaahi, pea fakafaitoʻo kimoutolu mou ngāue he ngaahi falemahaki ʻi he ʻotu muli. ʻOku ou tui pē ʻoku mahuʻinga mālie ʻa hoʻomou poupou mai ʻo hangē ko ia kuo fakahoko mai mei Nuʻusila, pehē foki mo ʻAositelēlia, pea pehē foki ʻAmelika, ʻoku ou tui ʻe hoko ʻa ʻetau fekauʻaki, ko e meʻa te mou ala tokoni mai ai ki he ngāue ko eni. Ka ʻikai te tau foki mai foki ki he teuteu ko ia ʻo e tautau toko fitu, pea ʻoku ou kole atu kimoutolu ko ē mei he ʻotu muli, ke fakafaingamālie ha taimi, ʻoku ou tui ʻe taimi lelei eni, ke mou kiʻi meʻa hifo, ke tau mamata fakataha ʻi he feʻauhi ko ia ʻo e tautau toko fitu, pea mei Paʻake Niue Iki. Fale hono ua, 600. Fale hono tolu, 400. Hoko atu ko ē ki he ngaahi timi lalo, ʻe fai e sio fakapotopoto nautolu. Timi ko ē, timi lalahi, senior. Ko e kau ai ko Vaikolo mo Vaihifo, kau fekau ua, Vailoto mo Vaheatu. Tuʻunga ko ē ke tau kiʻi meʻaʻofa ki he senior. Fale ʻuluaki, 1000. Fale hono ua, 600. Fale hono tolu, 400. Tuʻunga ia ko ē ke tau Mālō. Mālō, tokoni. Ko ia ʻoku mālō atu malaʻe. Ko e maʻu pē fakamālō ko e tau kamata ʻetau tau fitu fakamālō atu ki he maʻu mai. ʻAi mai ko e kiʻi tenisi ko eni, ʻo mālō atu ki he ʻa Toli, ʻi he ʻea ko eni tau kamata ki he pongipongi ko eni. Mālō. Ia te u fakamanatu, haʻu ʻo Tinilisi. Ia e sio kōmiti, ʻomai e foʻi hingoa ʻe taha. Hingoa ia ʻe ua ʻoku tatau e timi ko ē, Paʻake mo Paʻake. Foʻi hingoa pē taha. ʻA ko e fakakaukau fakataha pē, pau ke haʻu ko ē ʻo maʻu ha mālōlō ʻi he tēniti. Ke maʻu pē ke pau e feituʻu ʻoku ke vaʻinga ai. Ke ko pē kōmiti ʻoku ke ʻasi ʻo hingoa foʻi Paʻake, ke ʻasi Vailoto. Mahino leva ia ʻe he fakakaukau ko eni, ʻe kiʻi haʻu mālōlō. Telia naʻa hoko e ngaahi palopalema ʻi heʻetau vaʻinga. Ko ʻetau tuʻutuʻuni, ko e haʻu e timi ko ē loto, ʻosi e timi ko ē loto, ʻosi teuteu mai ki hoko. Ko e toe kiʻi lōloa pē ʻa e kiʻi miniti ʻe 2, ʻosi loto e timi ko ē taha. Tau leki ʻoange poini, tau kiʻi tuli pē ki he taimi ko eni kuo fakahoko atu. Mālō, ko e DJ, ka ia ka te pasi. Kātaki pē ʻo sio ki he fuka ko ena ʻi laine tataʻo, kapau te mou kiʻi holomui ʻa e kiʻi mita ʻe 10, pe ko e mita ʻe 5, faingamālie. Telia naʻa tau ʻa tavasiʻi ha meʻalele, pea ʻe lōloa ai. Tatau pē mo ʻetau mamata, kātaki pē ʻo ngāueʻaki pē ʻetau fiefia, ʻetau pasipasi. Tauhi pē melino ʻetau kiʻi feʻauhi. Mālō. Fakatokanga ke fakamaau e timi. Maikolo mo Mahiʻipo. Tuku pē faingamālie ʻanenai mo teuteu. Ko e maau pē ʻa e fakamaau loto malaʻe. Ko e tonu leva ke mou maau mai mo mou ʻi he kōmiti. Maau leva loto malaʻe kae kamata ʻetau feʻauhi. Mahino ko ʻetau tulituli pē eni ke sio ki heʻetau laine ko eni ke ope, kae ke fiemaʻu ke haʻu ha timi ʻo nofo fuoloa ʻi loto. Tulou mo houʻeiki mo haʻa matāpule kae tomuʻa ke u puke faingamālie ko eni ke fakahoha atu ʻa e fakahoha ko eni pē mei he paaki Niu ʻEiki mei he Funga Fonua ʻAmi ʻEua ki he feʻauhi ko ia ʻa e tautau toko fitu ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e Vahe Kolo pea mo e Vahe Hihifo ʻi he taʻu 18. Pea ko e feʻauhi ko eni ʻoku fetaulaki ai e Vahe Kolo mo e Vahe Hihifo. Pea hangē ko ia naʻa ku fakahoha atu ʻanenai, ko e ngaahi timi eni ʻo e Vahe Kolo ʻoku maʻu ʻe he tēpile ni. Ko e Vahe Kolo ko Singa Takai, Paea Kakau Fakaʻatu, ko Samu Toki, ko ʻAholelei Vailea, Siliva Lātū, ko Manatu Liungalu, Soape Hungalu, pea mo Vaha ʻAmone, Toutai Latava mo ʻEni Vailea, mo Soane Tongaʻonevai, Paula Lama, mo Sione Talalima, mo Sione Masi. Pea ko e tui ko e hingoa naʻa ku fakahoko atu ʻanenai ko e Manatu Hungalu. Ko kinautolu ia e kau taʻu ʻi lalo he taʻu 18 mei he Vahe Kolo. Ko e Vahe Hihifo, ʻoku ʻamanaki ke nau fepaki ko eni pea mo e Vahe Kolo. ʻOku ʻi ai e ngaahi hingoa ko eni kuo maʻu ʻe he Kōmiti Sipoti, ko Viliami Lātū, ko Tupou Kata, Sione Sisi, mo Halangahu Molia Sisi, Siua Vetekina, mo Masi Tati, pea mo Sione Vetekina. Pea ko e ngaahi ongo timi taʻu 18 ia, ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻa e fakafuofua feʻauhi ko ia ʻi he vahaʻa ko ia ʻo Vahe Kolo pea mo e Vahe Hihifo. ʻOku ʻi ai foki mo e kau sponsor pea ʻoku fai fakamālō foki he ngaahi tuʻunga ko eni kuo lava ʻo ʻomi ʻa e sponsor. pea mei he ʻOtu Muli, pea pehē foki pea mo kinautolu pea mei he ongo fonua. Ko e kui te u toe fakahoko atu ʻa e kau sponsor ko ia ʻanai ange ʻi he fakamāʻopoʻopo ke maʻu, kae lava ke fakahoko atu ia ʻanai ange. ʻOku ʻi ai foki ʻa e pale ʻi he ngaahi tuʻunga ko eni, ʻi he kau ikuna ʻe ʻuluaki pea mo e fika ua kae mo e fika tolu ʻi he ongo ʻi tau tāvalu pē pea pehē foki ki he fānau lalahi. ʻI he taimi ni ʻoku tau talitali ki he ongo timi, ko e timi ko ia ʻa e Vahekolo, pea pehē foki ki he Vaheifo, ʻamanaki ke na kamata ʻa e feʻauhi ʻi he hoʻatā ni. Fakahoha ko eni hangē naʻa ku fakahoko atu, fakahoko ia pea mei he Paʻake Niueiki, pea mei he Funga Fonua, pea mei ʻEua. Fakaʻamu pē te mou lava ke mamataʻi pea mei he ope. Pea ʻikai ngata ai foki ka te mou lava ke mou vahevahe mai hoʻomou fakakaukau lelei ʻe ala tokoni ki heʻetau fānau ʻi he tuʻunga ko ē ʻo e sipoti he taimi ni. Ko e fakahoha ko eni ʻoku ʻi he angaʻofa foki ia ʻa e Funga Fonua live stream. Fakahoko atu ia ʻe Michael Palei. Pea moutolu ki he ʻOtu Muli te mou lava ʻo maʻu ʻa e live stream ko eni ʻi he YouTube, ʻi he live stream ko ia ʻa Paula Moimoi. ʻE fakamatala fakahoha ko eni ʻoku fai atu, ko Feleti Finau, ʻoku fakafofongaʻi atu ʻa e Kōmiti Malau Connection ʻi hono fakamafola atu mo fakahoko atu ʻa e feʻauhi sipoti ko ia mei he Paʻake Niueiki. Vaheifo, Vahekolo, tolitoli pē ʻetau taimi. Maʻu atu pē fakamaau ʻi loto. ʻOsi pē kiʻi miniti ʻe ua. Tali loto mo sai ke mo lava mai, pau ke foaki e poini. Miniti ʻe ua teʻeki ke loto timi. Ko e mole poini. Ko e maama tau mole, fakatulou atu ko e kuo fakatokanga mai ʻe he pili ko ia ʻa e kau fakamaau, ʻoku ʻi loto foki ʻa e fakamaau ʻo e ʻaho ni, ko Nonga Teʻekiu, pea ko e ongo fakamaau laini foki ko ʻAsaluse Fetuʻu, pea pehē foki kia Limiloti Havea. Pea timi ʻa Vahekolo, ʻa Vaheifo, ʻoku nau ʻi loto malaʻe taimi ni. Pea nau fakamaʻapaʻapa ki he kōmiti. Pea ʻoku kau foki ʻa e longaʻi fānau ʻi he taʻu 18 ʻi he timi ko eni. Pea ʻoku teuteu pē mo e timi ko ia ʻa e Vahekolo ke nau fepaki mo e Vahe Hihifo. Ko e Vahekolo foki eni kuo nau tōtō mai ki loto. ʻO fakaʻofoʻofa ʻaupito honau teunga, pea kāinga tai ka ʻoku lava pē ʻe Houʻeiki mo haʻa matāpule mei he ope ke mou kiʻi mamata mai ʻoku ʻi ai pē e kiʻi tō kehekehe teunga kae fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi teunga pē he funga fonua ke fakakakato ʻaki lau mo ʻenau veesi lauloto. Pea ko e taha foki ia e ngaahi makatuʻunga ʻo e ʻiloʻi he fānau ko e talēniti mo e sipoti ko eni kuo ʻomi kiate kinautolu. Pea ʻomi ia pē mei he taʻehā mai ke fakateunga kinautolu. Ko e timi Vahe Hihifo, ko ʻenau pule ʻengaenga ʻo fakatapu. Pea ko e lanu kulokula ko eni ko e timi ia ʻa e Vahekolo. Pea teuteu ʻa e fesi ko ia ʻa e Vahekolo ke kick-off ia he taimi ni, ʻo fakatatau miniti pē fuke 7 ʻe 10 ʻa ʻetau feʻauhi ko eni. Ife fakamaau, kick-off mai ki loto. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke fakafoki mai ki he halfway. Ke free kick ai, ʻio. Maʻu ia ʻe Vahe Hihifo, paasi atu, ʻalu atu, hopo e pulu. Tuku atu ia ki he tafaʻaki fakatokelau, nau line out ia. Pulu ia ʻa e Vahekolo. Pulu e Vahekolo. Teuteu lī mai ki loto. ʻIkai ke hangatonu ʻa e lī, tuʻutuʻuni he fakamaau ke foaki e pulu. ʻO nau salamo ai ʻa e Vahe Hihifo foki. Teuteu sikalamu. Fakamālō ki he kau coach, ngāue lahi ia. ʻIo, lī mai ʻe he Vahe Hihifo. ʻO lele ia ki he tafaʻaki fakatokelau, kei lele pē ai. Mo tuku mai, hao mai ia. ʻO ʻuluaki fuofua tataʻo ia ʻa e Vahe Hihifo. ʻO ʻalu hake ʻo nima, teu ʻa e ʻaka fakahū. Nima, ke noa, ke fai ʻaka fakahū. ʻAka māʻolunga ʻo hala. Kei tuʻu maʻu pē kai, ko e nima Vahe Hihifo, ke noa ʻa e Vahekolo. Fakafoki mai pulu ki loto ki heni, ke kick off mai ʻa e Vahekolo. Ko e tui ʻaki namoutolu ko eni pea mei he kau sponsor. Ko e kick off pē ʻa e Vahe Hihifo. ʻAka māʻolunga ʻo Vahekolo. Nau faʻo ai ʻa e ruck. ʻIa ko eni ʻoku nau kei fitu pē ai. Paasi mai hafe, haʻu ke nau fesi. ʻOku nau kiʻi step mai ai. Kei lele pē fesi. Tuku mai ai. Haʻu ke nau senitā, ʻoku nau kei lele pē ai. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke paasi. ʻO foki mai ʻa e pulu ke nau salamo ʻi he loto hafe ko ia ʻa e timi ʻa Vahe Hihifo. Pulu ʻa Vahe Hihifo. Ko e pulu ʻa Vahe Hihifo. Pulu ʻa e hafe Vahe Hihifo. Teuteu sikalamu. Teuteu hū e sikalamu. Lī atu hafe ki loto, maʻu ia, paasi atu, kei lele pē. Paasi atu, ki he knock on ai, ke ʻoange pē advance ki he timi ko ē Vaikolo. Nau feituʻu ai, ʻo ʻalu atu ai, tuku hifo ai ki lalo ʻe Vaikolo. Atu e hafe ki heʻenau kapakau. Lele ki tafaʻaki fakahahake, ʻoku kei hū mai. Nau feituʻu ai, tuku hifo ai, kei maʻu mai ia ʻe he hoa ko ia. Fakafoki mai ki heʻenau fesi, ki he sekeni. ʻOku te tuku mai ki tuʻa ki he kapakau. Kae haʻu ia ʻo ʻi mai ʻo ʻauti. Nau line out eni ʻe mita ʻe 3 mei halfway. Ko e pulu ia ʻa e Vaiifo. 5 ki he 0 ʻa e Kai he taimi ni. Pulu Vaiifo. Tuʻu ʻene fakamaau, tokangaʻi. Nau line out, mita 5 pē mei he line out. Pulu Vaiifo. Lī atu ki loto, ʻikai ke hangatonu e lī. Mole pulu ki Vaikolo. Tuʻu ʻene fakamaau ke nau sikalamu ai pulu ʻa Vaikolo. ʻI he hū ai sikalamu. Pulu ʻa Vaikolo, ʻoku ke hafe, na ke feteke ai. Lī mai ki loto e pulu, hafe ki heʻenau kapakau. Kei lele pē kapakau ʻa Vaikolo, ʻai ʻene kiʻi saisepi ki loto. Taliʻi ia ʻo hikiʻi, ʻo tuku hifo ki lalo, nau kei feituʻu ai he ruck. Maʻu heʻenau hafe, pasi atu ki heʻenau fesi. Ke saisepi mai ki loto, taliʻi ia tuku hifo ki lalo. Nau kei feituʻu ai, ʻo nau hafe ki heʻenau fesi, fesi ki heʻenau sekeni, kei lele pē. Tuku atu ki loto ki heʻenau kapakau, feituʻu ai, tuku hifo he ruck. ʻO nau kei feituʻu ai. Nau mei heʻenau hafe, ʻoku lele mai pē ki loto. Ke tuku atu ki loto ki he fesi, hū atu. Taliʻi ia tuku hifo ki loto, nau kei feituʻu ai. Maʻu ia he hafe, ʻalu atu ki heʻenau kapakau ki he tafaʻaki fakahahake. ʻOku kei lele pē aʻu ki heʻenau mita ʻe 22, ʻoku kei lele pē. Taliʻi ia tuku hifo ki lalo, nau kei feituʻu ai pulu. Mole pulu ki Vaiifo. Tuku hifo ai ʻoku nau feituʻu, pea ʻoku kei maʻu ia he Vaikolo ʻo lele atu ai. Vaikolo, tatau loto kolo ai, Vaikolo. ʻAlu hake Kai ʻo tauʻaki nima. Teʻeki ke kakato ʻa e ʻaka fakahū. Pea ko ʻenau fesi, ʻaka hū. ʻAlu hake Vaikolo 17 ki he 5 ʻa Vaiifo. Tau mālie ʻaupito eni ko e tau eni. ʻE under 18. Pea kick off ia ʻa e Vaikolo. Sō māʻolunga mai ʻo haʻu ʻo ʻauti. Fakafoki atu ki he fakamaau ki loto. Fai ʻena free kick ki loto ai. Ki he Vaiifo. Tepi ai, lele mai ai, pasi mai ki heʻenau fesi. Maʻu atu heʻenau sekeni, nau feituʻu ai loto. Tuku hifo. ʻOku nau kei fetekeʻaki pē ai. Tautea e fakamaau ʻa Vaikolo. Tau tepi mai. Fiemaʻu ke tepi ʻi he feituʻu fai maka. Nau ʻi loto ai, fakamaau ai, tuku mai ki loto, nau kei feituʻu ai. Mole pulu ia ki Vaiifo. Mole pulu ki Vaiifo, nau kei feituʻu ai he ruck. Mole mai pulu, pasi atu ki heʻenau hafe, ki heʻenau fesi. Toe ʻaka fakatou mai ki tafaʻaki fakahahake ko ē ʻa malaʻe. Nau tuʻu taufetuli atu ki ai, ʻoku kei maʻu ia ʻe he kolo Vaiifo. ʻO ʻaka mai ki tuʻa, mo ifi e fakamaau. Ko e lava e konga ʻuluaki ko ia ʻo e feʻauhi ko eni ʻo e taʻu 18, Vaikolo. ʻE pehē foki ki Vaiifo. Ko e Kai, ko e 7 ʻa e Vaikolo, kae 5 ʻa e Vaiifo. Fiemaʻu ke mou ʻilo mai. Ko e te nau kiʻi fai ki ai ai, ha kiʻi miniti siʻi pē. Pea, fakafiefia foki ʻi he polokalama Tautau Toʻofitu ko eni, ʻoku lava ke tau mamata ai, ʻoku kau mo e longaʻi fānau mei he taʻu 8, taʻe pē ke taʻu 10, ʻo aʻu ki he taʻu 18, ʻi he ʻuluaki timi ko eni ʻo e longaʻi fānau. Pea, fakafiefia ʻaupito. ʻA kimoutolu ʻoku mamata mai ʻi he ope, houʻeiki mo haʻa matāpule. ʻOku ou tui ko e fōtunga ko eni ʻoku tau tokoni ʻaki ki he mamataʻi ʻo e talēniti ʻa e fānau. Ke tau ala tokoni ai ʻi he nāunau sipoti, ʻi he ngaahi teunga sipoti, pea aʻu ki he sponsor ʻo e ngaahi fale. ʻO e ngaahi sponsor ko ē ki he feʻauhi ko eni. Pea ʻoku fakamālō foki he kau sponsor ko eni mei tuʻapuleʻanga. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi ʻaupito. Ifi fakamaau ke kamata e konga hono ua. Pea, fakahā ko eni fai atu ia pē mei Paʻake, ʻe Niuē Iki pea mei he Tufunga ʻo e Malau Hō, ʻi he funga fonua ʻi ʻEua. Ko e feʻauhi ko eni ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e timi Vaiʻoho, pea mo e timi Vaikolo. Vaiʻoho ʻoku nau teunga engaenga ko eni, pea ko e teunga kulokula ko e Vaikolo ia. ʻAka māʻolunga ʻa e fesi ki he tafaʻaki fakahahake. Pea nau kei feituʻu ai, faʻu ʻenau ruck, tuʻutuʻuni e fakamaau, tautea, pulu ʻa e Vaiʻoho. Pulu eni ʻe mita ʻe 3 nai mei he mita ʻe 10 ko ia ʻo e tafaʻaki ko ia ʻa e Vaikolo. Tepi mai ʻenau fesi, paasi mai ki heʻenau mata tolu ʻoku nau kei feituʻu atu ai ki he tafaʻaki. Fakafoki mai ki tuʻa, fakafoki mai ki loto, taliʻi ia tuku hifo ki lalo. Nau kei feituʻu ai. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu. Pulu ʻa e Vaikolo. Pulu ʻa e Vaikolo. Laini mita nai ʻe 1 pē mei, laini mita mei he halfway. Nau fakahoko ai e sikalamu ko eni. Pulu ʻa e Vaikolo. Ke Vaiʻoho, Vaikolo. Lī atu he afe, feituʻu ai. Maʻu e paasi mai ki heʻenau fesi. ʻAi ʻene ʻaka fakatō māʻolunga mai ki heʻenau laini mita ʻe 22. ʻO nau tuli mālie atu pē Vaiʻoho maʻu ke foki mai. Kae tuʻutuʻuni e fakamaau, naʻa nau ō noko ni ai, pulu ia ʻa e Vaiʻoho. Nau ʻamanaki sikalamu eni ʻi he loto mita ʻe 22 ko ia ʻo e Vaiʻoho. Kae pulu ʻa e Vaiʻoho. Mita nai ʻe 5 pē mei he tafaʻaki fakahahake ʻo e malaʻe. Ua e sikalamu, lī mai he afe. Maʻu mei he afe pea ʻo lele mai ai. Tuku mai ki he mita 22, ʻoku kei ʻaka fakatō mai ʻenau fesi, ki heʻenau kapakau. Puke hapa mālie ai, ʻa e paasi muʻa. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu, ko e forward pass. Pea ko e pulu ia ʻa e Vaikolo. Ko e kai foki ʻoku kei tuʻu maʻu pē kai ke 7 ʻa e Vaikolo ki he 5 ʻa e Vaiʻoho. Teuteu ke hū e sikalamu. Teuteu ke hū e sikalamu. ʻI he loto laine mita 10. Free kick ai. Tepi fakamaau, pau ke tepi mei he maaka. Ko ʻene fakamaau fakafoki mai ki he maaka ʻo tepi ai. Tepi atu ʻenau fesi ʻo lele atu ai, toe ʻaka fakatō atu ki loto. Mita 22, maʻu ia heʻenau leʻo kolo. ʻE vahe, meʻa toe tuku mai ai ʻenau ʻaka, nau tuku taufetuli mai ai. Faingataʻa ia ʻi he hū ua ko ia ʻa e vahe kolo. Nau tuku mai ki loto, nau tefito ai he laine mita ʻe 22. ʻAvake ai ʻa e vahe kolo. ʻAkai e kia hū. ʻAlake ia ʻo 12 ki 10 ʻa e vahe kolo. Tuli mālie e vahe hihifo. ʻAi ke 12 ki he 7. Ko e tui ʻa e kai ʻaka māʻolunga ʻaupito ai. Haʻu ia ʻo ʻauti mai. Mita. Mai e taha ki loto, ki he mita 22 ko ia. ʻA e timi ko ia ʻa e vahe kolo. Pulu ia ʻa e vahe kolo, nau laine ʻauti ai. Mita ʻe 3 mei he mita ʻe 22, ʻa e tafaʻaki ko ia ʻo e vahe kolo. Ko e kai, ko e 12 ʻe hihifo, kae 7 ʻa e vahe kolo. Laine ʻauti, pili loto, maʻu ia, ʻikai ke angatonu e lī, tonu ke fakamaau ke fakafoki mai. Sikalamu ai, mita ʻe 5 nai pea mei he mita ʻe 22 ko ia ʻo e tafaʻaki ko ia ʻo e vahe kolo. Pulu ʻa e vahe hihifo. Hū e sikalamu. Kanavaʻinga, ke maʻu pē ʻa e fiefia. Ko hoʻomou tau ko ena kuo ʻalu ʻi tuʻa māmani, hoʻomou tau ko eni, ko e kai ko eni loto malaʻe. Tautea e fakamaau, ko e Vahe hihifo, vahe hihifo. Maʻu pulu e vahe hihifo. Vahe fakamaleka na vahe hihifo. Tepi pē ia e hafe. Lele atu ki loto, tuku mai ai, tali, tuku hifo ki lalo. Tuku hifo ko e mole pulu, maʻu ia he vahevahe atu. He vahe kolo, tuku mai ki loto nau ʻaka fakatō mai ai ki he mita ʻe 22. Maʻu atu ia he tuku hifo, tali, tuku hifo ki lalo. Nau kei feituʻu ai. Tuʻutuʻuni e fakamaau, tautea ai ʻa e vahe hihifo, pulu e vahe kolo, pasi atu ki loto. Paʻu heʻenau fesi, hū mai ki loto. Pusi mai ki heʻenau sekeni. ʻOku nau kei feituʻu ai, nau kei ʻalu atu ai. Lau mai ki loto mita ʻe halfway. Block mai ki tuʻa, maʻu ʻe heʻenau kapakau. Kei lele pē heʻenau kapakau. Kei lele pē heʻenau kapakau. Kei lele pē kapakau ʻa e vahe kolo, tatao loto kolo ai. ʻO ʻalu hake ia ʻo 12, 12. 12, 12. ʻAka hū. ʻAlake ia ʻo 14 ki he 14 ki he 12. ʻAi, mālohi e vahe kolo ʻi he vahe hihifo. Ko e 14 ki he 12. Converted try, last minute, converted, ʻaka ia hū. Fakamālō tamaiki mo lulululu mo fiefia. Ko e fakahoha ko eni, fakahoko atu foki ia ʻi he malaʻe Paʻake Niuʻeiki. Pea fakamālō foki ki he timi ko eni ʻoku mau fai ikuna ia ʻe he Vahe Kolo, ko e 14 ki he 12 ʻa e Vahe Hihifo. Kātaki, ko e fakatonutonu atu ia ʻoku fakahoko atu, ko e kai ko ē ʻoku ʻomai ko e 12 ki he 12, naʻa māhanga ai ʻa e timi Vahe Kolo pea mo e timi Vahe Hihifo. Ko e tuli mālie ʻaupito ʻoku toki vete pē he moʻi fakaʻosi. Ka ko e, ikuna e Vahe Kolo ko e 14 ki he 12 ʻa e Vahe Hihifo. Fakamolemole atu ʻi he fetukuaki ko eni ʻo e fakahoko atu e ngaahi fatongia. Ka ko e ʻatunga eni ʻo e Vahe Kolo kuo pau pē ke lango lau mo ʻenau veesi, veesi lauloto, ʻoku fakamālō ʻaupito ki he Vahe Kolo. ʻA ia ko e Vahe Kolo ʻoku ʻi ai foki ʻa Honua, Taʻanga mo Mango, pea mo Houma. Ko e timi hono ua ko ē ʻo e feʻauhi he ʻaho ni, ko e Vahe Loto, pea pehē foki ki he Vahe Hahake. Pea ko e timi ko ē ʻa e Vahe Loto, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi hingoa ko eni, ko ʻAselus Fetuʻu, Sami Lama, Talau Lama, Sione Faingataʻa, ʻAleni Lama, Tēvita Tonga, Sosefo Tuʻipulotu, Samu Lakalaka, Moala Faingataʻa, pea mo Viki Lama. Ko e Vahe Hahake eni, ʻoku nau ʻi heni, ko e timi ʻa Vahe Hahake, ʻoku ʻi ai ʻa Kuli Lavelua, ko e kapiteni ia, ko ʻApolosi Tōpui, mo ʻAmini Tōpui, Viliami Lelenga, Maloni Taulanga, ko e vice captain, Christopher Veituna, pea mo Nafitalai ʻAnau, Solomone Lātū, Kauehi Mamatuki, pea mo Keio Tapueluelu, mo Kasimila Lama, mo Paea Heimoana, Sisi Pahulu, pea mo Taukei Taufuʻi. Ko e timi ia ʻa e Vahe Hahake. Pea ko e ngaahi timi ko eni, ʻa ia foki ʻoku mau meʻa mai houʻeiki maama tāpuli, ko e Vahe Loto foki, ʻoku ʻi ai ʻa Pangai, Sapaʻata mo Mataʻaho mo Fataʻolua. Ko e Vahe Hahake ʻoku ʻi ai Fakamuʻa mo Tongamamaʻo mo Pētani, pea mo Kolomaile. ʻA ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko, fakamaau ko Nonga Teʻekiu, pea ʻi he fakamaau laini ʻoku ʻi ai Fakalimiloti Havea mo ʻAselus Fetuʻu. Kick off mai ʻa e Vahe Hahake, puke atu ia ʻe he Vahe Loto, ʻo tali ia ʻe Tukuhiva ʻoku nau kei fihi ai. Haʻu mai ʻena kapiteni ʻi he fesi, nau ʻaka fakatō mai. Maʻu atu ia ʻe he meʻa kolo ko ia ʻa e Vahe Hahake, mo kona e pulu tutu, ne fakamaau ke fakapuke mai ke nau scrum. ʻO scrum eni ʻi he mita 10 ʻa e tafaʻaki ko ia ʻo e Vahe Hahake. Ko e hangē ko ia ʻoku fakahohaʻa mai pea mei he tēpile ko ia ʻa e fakamaau, ko e teunga foki ko eni ʻoku tui he fānau ko eni ʻa Vahe Loto. Ko e meʻaʻofa ia pea mei he ʻapiako ko ia, ko e ʻiloa ʻi Nuʻusila ko Kelston Boys High School. Pea ko e taha foki eni ʻo e ngaahi meʻaʻofa ʻoku ʻomai ke tokoniʻi ʻetau fānau. Maʻu he hafe, paasi ke nau fesi. ʻIkai ke paasi lelei ka ʻoku maʻu pē fakafoki mai ki loto. Kei hū mai pē fesi. Tali ʻe Tukuhiva ki lalo. Naʻe kei siʻi tuʻu ai mole pulu, fakafoki mai ki he fesi ko ia ʻo e vahe loto. Tali ia tuku hifo naʻe kei siʻi tuʻu ai. Pea tuʻutuʻuni e fakamaau. Tuʻutuʻuni e fakamaau, ʻoku nau kei fakafinemātuʻa ai. Kae tuʻutuʻuni e fakamaau, ke ke mālōlō ko e miniti ʻe 3 ki tuʻa. ʻOku fakasivilaise ʻaupito ko hoʻo talangataʻa pē au, kuo pau ke muimui mai koe he ngaahi tuʻutuʻuni ko ia ʻa e fakamaau, ʻaka māʻolunga ʻalu atu ʻo ʻauti ki tafaʻaki fakaake ʻo e malaʻe, ʻi he mita 10 ko ia ʻo e tafaʻaki ʻo e vahe hahake, pulu ia ʻa e vahe loto. Fatongia ange pulu ko e teunga lanu kulokula, ko e vahe loto ia. ʻI he vahaʻa ko ia ʻo e under 18, ʻo e vahe loto mo e vahe hahake. Maʻu ia he hafe, paasi mai ki heʻenau fesi, ka maʻu ia he sekeni. Hū atu ki loto, siʻi tuʻu ai, tali ia tuku hifo ki lalo. ʻO nau paasi atu ai, kae mole pulu ia. ʻE offside. Tautea ʻa e vahe hahake, pulu ia ʻa e vahe hihifo. Mita nai ʻe 3 ki loto mei he mita 10. Tautea, tuku muʻa ai ʻa e fesi, ʻaka māʻolunga ʻaupito ʻo ʻauti mai ki he loto mita ʻe 22 ko ia ʻo e malaʻe ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e vahe hahake, pulu ʻa e vahe loto. Pulu ʻa e vahe loto. Nau laine atu eni he mita ʻe 22 ko ia ʻo e vahe hahake. Lī māʻolunga maʻu ia, maʻu mai he hafe, paasi ki heʻenau fesi, kei lele pē fesi ki loto. Fakapapaʻi atu ki tafaʻaki fakahahake, paasi ki heʻenau senitā. Kae ʻikai ke maʻu ke fakafoki mai ki loto. Ka maʻu ia he vahe hahake. Fakafoki mai ki muʻa, kei pē fakamaau, fakafoki pē ia. Nau taufetuli mai ki loto. Paasi atu ki tuʻa ki heʻenau senitā, kei lele pē. Fakafoki atu ki heʻenau kapakau, foki mai ki loto, foki mai ki fesi. Nau kei ʻi he laine mita 10 ko ia ʻa e vahe loto, paasi mai, fakafoki mai ki tuʻa. Tuʻutuʻuni e faifekau noko. Fatongia foki e fakamaau e taimi ni. Fakamolemole ko e tika e ko Tavake ʻoku ne fakamaau ʻi he taimi ni. Pea u fakaʻamanaki eni ke nau form e scrum. ʻOi neni seti ʻa e sikalamu, lī ʻa e hafe vahe loto ki loto. Maʻu mai, takai mai ki tafaʻaki blind side. Kei lele pē, kei ʻaka fakatō, ko ʻenau tuku taufetuli atu ki he mita 22. Nau kei tuku taufetuli atu ki he mita 22. Toʻo ai ʻa ʻenau senitā ko ia ʻo e vahe hahake, lele mai ki loto ʻa ʻene kiʻi tami ka toe tuku mai ʻa e pulu. Foaki mai pulu ia ki he vahe loto, tali ʻe ʻikai. Fakafoki mai ki heʻenau senitā. Fakafoki mai ki he senitā. Fakafoki atu ki loto ki heʻenau fesi. Tali ai. Tuku mai ki heʻenau senitā. Homo ai e pulu. Fakafoki mai e hafe ki heʻenau fesi. ʻAka fakatō atu ki heʻenau kapakau. ʻA e vahe loto, maʻu ia ʻo tokoto atu ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Fua tataʻo ia ʻa e vahe loto. Kapakau ia ʻa e vahe loto. Pea ko e vahe loto foki ʻoku ʻi ai ʻa Fataʻolua, Mataʻaho, Sapata pea mo Pangai. Ko e vahe hahake ʻoku ʻi ai ʻa Mua mo Tongamamaʻo mo Pētani pea mo Kolomaile foki. ʻAka Māʻolunga ʻalu atu ʻo taiaʻu. Ka ʻoku kei tuʻu e kai nima Vaeloto ki he noa. ʻA e noa ʻa e Vaehake. Ka foki mai Pulukiloto ki heʻenau peesi ʻo e vahe kolo ke kick off māʻolunga mai ʻe he peesi, ʻalu māʻolunga ʻaupito. ʻO ʻauti mai, ka foki he fakamaau, ʻauti ia. Tō mai pulu ia ki tuʻa, ʻo ka foki ia he fakamaau ki loto, ki he halfway ke nau ʻe kamata mei ai, kae pulu ia ʻa e Vaehake. Ko e kai, ko e nima Vaeloto. ʻI he noa ʻa e Vaehake. Tepi mai, tuku mai ki loto, paasi atu ki heʻenau fesi. Hū mai fesi ko ia ʻa Vaehake, kei lele pē ki tafaʻaki Vaehake. Kei lele pē, kei lele pē. ʻO, tataʻo. Tataʻo ʻa e Vaehake, ʻe lele mālie ko ē ʻoku fai heʻenau senitā. Mei heʻenau kick off pē ʻo ʻalu hake ai ʻo nima. ʻA e tuʻunga ko ē kai he taimi ni, ʻoku na māhanga ai ke tau ʻaki nima. Ko e konga ʻuluaki pē foki eni ʻo e feʻauhi ko ia ʻa e vahaʻa, ʻe tau 18 ko ia ʻo e Vaeloto. ʻAka Māʻolunga fakaʻofoʻofa ʻo hū. ʻAlu hake ai ʻa e Vaehake ʻo fitu, ʻe nima Vaeloto. Tau houʻeiki mo haʻa matāpule, tau mamata foki ki he ngaahi talēniti ko eni ʻa e fānau. ʻOku lava pē ʻo fakahoko e ngaahi tuʻunga vaʻinga ko eni ʻi he fiefia. Pea ʻikai ngata ai kae lava foki ʻo hangē ko e ngaahi talēniti ʻo e ʻaka fakaʻofoʻofa, pea mo hono tolopu mai e ngaahi ʻaka ko eni, ʻo mei he tafaʻaki laini ʻo hū. Ka ʻoku ʻi ai pē talēniti ʻo e fānau. Mālōlō ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e Vaeloto pea mo e Vaehake. ʻA ia ko e Vaeloto foki, hangē naʻe fakahā ʻaki ʻanenai ʻoku ʻi ai e Fakapangai mo Sapata mo Mataʻolua. Ko e Vaehake foki ʻoku ʻi ai e Fakamuʻa mo Tonga Mamaʻo mo Petani pea mo Kolomaile. Tau kiʻi mālōlō ia, half time ko ia ʻo e feʻauhi, tau toko fitu e vahaʻa ko ia ʻo e timi Vaeloto pea mo e Vaehake. Ko e momeniti fakafiefia foki eni, ko e feʻauhi tau toko fitu foki eni ʻa e vahaʻa ko ia ʻa Vaeloto pea mo e Vaehake. Pea ko ʻenau kiʻi mālōlō eni ʻi he taimi ni, ke fakahoko atu e ngaahi fatongia ko eni ʻa Vaeloto pea mo e Vaehake. Ko e ifi e fakamaau, ko e maau atu ki loto ke hoko atu ʻa e konga hono ua ko ia ʻi he feʻauhi ʻo e under 18, ʻa e Vaeloto pea mo e Vaehake. Tau toko fitu ko ia ʻi he polokalama ʻa e sipoti ʻa e Malau Connection ʻoku fakahoko ia ʻi he taimi ni mei he fanga fonua mei ʻEua. Ko Frederick Finau fakafofonga atu hono fakahoko atu ʻo e polokalama sipoti ko e tau toko fitu. Ifi e fakamaau ke kamata, drop kick, māʻolunga atu ʻenau fesi ko ia ʻo e Vaeloto. Hapa mai ia e kapakau ko ia ʻo e Vaehake, lele mai ki loto, aʻu mai ki he mita 22, mita 10. Tali ia, ʻikai ke lava ke tō ki lalo, tuku hifo ki loto, nau fitu ai. Kei pulu pē ʻa e vahe hahake, tuku mai ki heʻenau fesi, ke lele mai ʻenau fesi ki he mita halfway, tuku hifo ki loto, nau feituʻu ai. Maʻu ia ʻe he pulu, ʻe he vahe loto, ʻoku nau kei feituʻu ai ʻi loto. Kei maʻu pē ia ʻe vahe loto. Kei tuku mai ki he fika ʻuluaki, ki heʻenau fesi. Nau kei tuku mai ki heʻenau kapakau ʻa e vahe loto. Tuʻutuʻuni he fakamaau, forward pass. Ko ia ʻoku ʻoange faingamālie. Tautea ʻa e vahe hahake. Ko hono fakafaingataʻaʻiaʻi ʻo e pulu. ʻE pulu ia ʻa e vahe loto. ʻE teuteu e fesi ia ke ʻai e ʻaka māʻolunga ʻaupito ʻo ʻauti mai ki he mita 1 ki loto nai, mei he mita 22 ko ia ʻo e vahe hahake. Pulu ʻa e vahe loto. Kei taki pē fakaevaheloto ko e 7. Lī atu ki loto, maʻu ia he vaheloto, paasi atu ki heʻenau fesi. Nau kiʻi lele atu ai ki loto, paasi ki heʻenau senitā, ki heʻenau kapakau. Lele mai taliʻi ʻi loto, tuku hifo ki loto, nau kei feituʻu ai. Pulu ia ʻa e vaheloto. Paasi mai ki heʻenau fesi. Hū atu ki loto, hangatonu, taliʻi ia, nau feituʻu ai. Kei maʻu pē ia ʻe he vaheloto, hafe ki heʻenau fesi. Tuku mai, ʻoku lava ia taliʻi lelei ka kei lele pē. Taʻo ʻa e vaheloto. Ko e 5 ki he 7. Kei te lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. 10 ki he 7. 10 ki he 7, ʻalu atu pē mo e ʻaka ko eni ʻo hū. 12 ki he 7. 12 ʻa e vaheloto. 17 ʻa e vahe hahake. ʻA fakafoki mai eni e pulu ki he kick off mei halfway. Kick off mai he fesi ko ia ʻa e vaheloto. ʻAlu māʻolunga ʻaupito ʻaupito. Hapo mai he senitā ko ia ʻa e vahe hahake. Kei lele mai, foaki mai ki heʻenau kapiteni. ʻA ia ko e kapakau ia, fakafoki mai ki loto. Kei lele mai pē ʻenau senitā, taliʻi ia. Kei feituʻu ai e pulu ai. Paasi mai ki heʻenau fesi. ʻA ia ke fakafoki mai ki loto. Fakafoki mai, lele mai ki loto ʻenau senitā. Fakafoki mai ki heʻenau senitā he fefine. Lele atu ʻa e kapakau ʻa e vahe hahake, taliʻi ia. ʻOku nau kei feituʻu ai. Nau kei feituʻu pē ai. ʻO taliʻi ia, tuku hifo ki loto, nau kei feituʻu ʻi he mita ʻe 22. Mita nai ʻe 5 pea mei he laini tatā ko ia ʻo e vaheloto. Nau kei feituʻu ai ʻi loto. Tautea ʻe fakamaau. Kepi fakavave pē ia ʻe he fesi ko ia ʻa e vahe hahake ʻo tataʻo. ʻAkahi māʻolunga ia ʻo hū, ʻo ʻalu hake leva ia ʻo 17 ki he 12. Taha fitu ʻa e vahe Hahake, ki he taha ua ʻa e vahe loto. Pulu ʻa e vahe Hahake, ko mati he FAC. Ko kick off atu. Kick off māʻolunga, tesi ʻa e vahe Hahake, ʻalu atu ki he lau mita 22. Hapoʻi ai, ʻo nau tuʻutuʻu ai, ʻo nau faʻu ai e ruck, ʻo nau kei fitu ai, maʻu pē ia e vahe loto. Pass atu ki heʻenau fesi. Fesi ki heʻenau sekeni. Kei hā mai pē ai. Ke fakafoki atu ki heʻenau hafe. Kae ke hapo lelei he fesi. Kae tuku atu ki heʻenau kapakau, ʻo nau tuku tau fetuli hake. Ke tafaʻaki faka-Hahake. Kei lele pē kapiteni. Kei lele pē kapakau. Ka nau tali ia, ʻo tuku atu ia ki he Tuʻutuʻuni e fakamaau, ʻe fakafoki ki heʻenau line out he mita 22 ʻo e vahe Hahake. Lele mālie kuo fai he kapakau ko ia ʻo e vahe loto. Ko e kai, ko e 12 ʻa e vahe loto ki he 17 ʻa e vahe Hahake. Line out, mita 22, ko e haʻi ko ia ʻa e vahe Hahake. Pulu e vahe loto. Pulu e vahe Hahake. Lī ki loto, maʻu ia fakafoki mai ki heʻenau fesi. Tuʻutuʻuni e fakamaau. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau scrum he mita 22. Pulu ia ʻa e vahe Hahake. Ko e kai, 17 ʻa e vahe Hahake ki he 12 ʻa e vahe loto. Tau mālie ʻaupito, ʻaupito. Ki he vahaʻa ko ia e taʻu 18, ki lalo ʻo e vahe Hahake mo e vahe loto. Pulu e vahe Hahake lī ki loto. Nau kei feteki ai sikalamu, pass atu ki heʻenau fesi. ʻAka māʻolunga mai, ʻo line out mai, ki he vahaʻa mita 22 mo e mita ʻe 10. Tafaʻaki ko ia ʻa e vahe Hahake. Hiki mai, line out pass. Pulu ʻa e vahe loto. Lī mai ki loto. Fakafoki mai. Nau kei fitu ai, fakafoki mai pulu. Maʻu ia e vahe loto, nau kei fitu atu ai. Maʻu e hafe. Maʻu, nau kei fitu mai, maʻu e hafe, fakapass mai ki heʻenau fesi. Pass mai ki heʻenau sekeni vahe loto. Kei lele pē vahe loto. Pass mai ki he kapakau. Line out. Out. ʻO foki e fakamaau ki he tautea. Tautea e fakamaau, fakafoki atu e vaʻinga. Ko e feituʻu naʻa nau sikalamu ai. Tepi pē vahe kolo, tuku atu ki heʻenau kapakau. Tuku atu. Tuʻu e kai teʻeki ke fakahoko ʻa e ʻaka tautea. ʻOku 17 ʻa e vahe loto ki he 12 ʻa e vahe Hahake. Teʻeki ke fakahoko ʻa e ʻaka māʻolunga ʻo hala, pea ʻoku māhanga leva ai ʻa e vahe loto, pea mo e vahe Hahake, ko e 17 ki he 17. Tau mālie ʻaupito ʻaupito e vahaʻa ko ia, taʻu 18 ko ia e timi vahe Hahake, pea mo e vahe loto. Pea ʻoku fakaholo mamata ʻaupito ʻaupito ʻa e vaʻinga kuo fakahoko. Fakamālō ʻaupito ki he ongo timi ko eni ʻi heʻena vaʻinga mālie ko eni kuo fakahoko. Pea kole fakamolemole pē ka hoveki maha matāpule. Kapau ʻoku ke ongo lelei atu koeʻuhi ko e kau mamata e fiefia kuo fakahoko. Fakatulou atu kimoutolu ki he ope. Ko e fiefia kuo fakahoko, fakamālō foki ki he vahe loto, ko e vahe loto, ko e fakahoko fakaholo mamata, pea mo e fakafiefia ko eni kuo fakahoko. Ko ia ai, mālō ki he ongo timi ko eni ʻi he fakahoko e vaʻinga fakaholo mamata ki heʻetau fānau. Maʻu ai ʻa e māhanga ko eni. 17 ʻa e vahe hahake, 17 ʻa e vahe loto. Fakatatau ki he papatohi kai ko eni kuo ʻomi ki he tēpile. Fakamālō ʻaupito ʻaupito ki he poupou kuo fakahoko. Mālō, mālō kuo lava atu ia. Teuteu mai leva kopi e vahe kolo pea mo e vahe hifo ʻi he taimi ni. Kātaki, kātaki hifo kuo ʻosi lava e taimi ko ia. Kātaki pē, mou ʻunu hake pē ke mou ʻasi e TV, mou fiemaʻu ʻaupito ke mamata mai kau sponsor ʻatautolu. Ka mai kolo. Timi tau pehē pē ko e timi senior eni, pe ko e timi lalahi eni ʻa e vahe kolo. ʻE fetaulaki ia pea mo e timi ʻa e vahe hifo. Timi vahe kolo ʻoku ʻi ai e fakahouma, mango, pehē foki ki he taʻanga, ka maʻa fakafonua. Ko e timi vahe hifo ʻoku ʻi ai e angahā, pea Tufuvai, mo Futu pea mo ʻĒsia. Vahe kolo, ē? Kātaki fakamolemole ko e tau ko ena ʻe toki ʻosi, ʻe toki fai ha talanoa ki ai, ka tau hoko atu pē, ʻoku teʻeki ke mahino e mālohi ʻo e tau ko eni naʻe toki ʻosi, ko e ʻuhinga ko e confuse ʻa e taimi. Naʻe toutou ifi atu mei tuʻa, ka naʻe kole fakamolemole mai fakamaau ki he meʻa ʻoku. Naʻe toki fai talanoa ki ai, ʻe hoko atu muʻa e vaʻinga, mālō ʻaupito. Tā ki he polisi ke toʻo atu e kulokula ko ena ki tuʻa mo fakamoveuveu lahi ʻaupito, fakamolemole. ʻOi, Mohamed Apule mei ope, fakamolemole atu e kiʻi faʻahinga ko e ʻatunga ia ʻo e tuʻunga ko eni ʻoku tau aʻu ki ai, tau fakamolemole atu ʻi he anga e ʻIkai ke fakamatāpule ʻa e tuʻunga ko eni ʻoku tau aʻu ki ai. Kae fakamolemole atu ʻo fakatulou atu. Ka ʻoku ou kole pē ki he live stream ke ne hanga pē ʻo tekeʻi hola pē ʻata ʻe ua naʻa ʻasi atu mei he tuʻunga ko eni. Ka te tau foki atu pē ki loto, ʻaka mai ʻa e vahe kolo heʻenau pēsi. Maʻu mai ia ʻe heʻenau kapakau ʻoku nau kei lele mai pē. Haʻu mai ki heʻenau mita 10, pasi atu ki heʻenau fesi. Nau fihituʻu ai, tuku hifo atu pulu. Mole pulu, ka ifi fakamaau, knock on ai. Fakafoki mai ki heʻenau silamu ʻi he mita ʻe 10. Vahaʻa mita ʻe 10 mo e mita ʻe 22 ko ia ʻo e tafaʻaki ko ia ʻa e Vahe Hihifo. Timi senior foki ʻa e Vahe Hihifo. ʻOku na feʻauhi ia pea mo e vahe kolo ʻi he tautau toko fitu ʻo e ʻaho ni. ʻE houʻeiki mahaʻa matāpule mei he ope, mou mamata mai ki hoʻomou fānau. ʻOku ou tui te mou lava pē ʻo ʻiloʻi mai hoʻomou fānau ʻi he vaʻinga mālie ʻoku nau fakahoko ʻi he ʻaho ni mei he pongipongi mei ʻEua. Puke ia he vahe kolo ʻe hafe. Puke mai ki loto, pasi atu ki heʻenau fesi. Kei lele heʻenau fesi he mita 10. Kei lele pē, haʻu mai ki he mita ʻe 22, tali ʻe tuku hifo ki lalo, nau fihituʻu ai he ruck. Tuku hifo ia ki loto, ʻoku kei maʻu pē he vahe kolo. Nau fetekeʻaki ai ʻo ʻikai ke mahino pe ko fē feituʻu ʻoku maʻu he pulu, ka ʻoku nau kei fetekeʻaki. Feituʻu pē fakamaau, maʻu ia he Vahe Hihifo, tuku mai he vahe kolo. Tuʻutuʻuni fakamaau ke tautea, ke offside ia ʻa e vahe kolo. Pulu ʻa e Vahe Hihifo. Houʻeiki mahaʻa matāpule mei he ope. Ko e tau eni ʻa e senior ʻi he vahaʻa ko ia ʻo vahe kolo mo Vahe Hihifo. Vahe kolo ʻi he lanu pulū, Vahe Hihifo he tengu ʻa lanu mata. ʻAka mai ia ʻo ʻauti ki he tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e malaʻe. ʻI he mita 10 nai ki he tafaʻaki ko ia ʻo e Vahe Hihifo. Pulu ʻa e Vahe Hihifo. Lima ki loto, maʻu ia, pona māʻolunga maʻu ia, ʻoku kei fihituʻu maʻu ia he Vahe Hihifo. Haʻu ki heʻenau fesi. ʻAka fakatō mai fesi ki heʻenau kapakau ʻoku nau kei tuli mai. Tuku taufetuli kae meʻapango. Lahi ʻaka tō mai ia. ʻO line out he mita halfway, mita 10. Mita halfway ko ia ʻo e vahe ko ia vahe kolo. Pulu ʻa e vahe kolo. Kahoa ko eni fakahoko atu mei he paaki ʻe Niuē ki puna māʻolunga, tuku hifo ia ʻoku kei maʻu. Ka fihituʻu atu ai ʻalu atu ki he fesi. Homo e pulu maʻu ia ʻe he Vahe Hihifo. Maʻu ia he kapakau Vahe Hihifo. Kuo na tuku taufetuli atu kae tali ʻo tō ki lalo. Nau kei fihituʻu ai. Maʻu ia he Vahe Hihifo. ʻI he tafaʻaki fakahahake, pasi mai, tuku mai ki loto ki heʻenau fesi. ʻO tuku taufetuli mo haʻu mai ki loto, tataʻo ai ʻa e fuofua tataʻo e ʻaho ni ʻo e Vahe Hihifo. Ko e 5 ki he 0 ʻa e vahe kolo. Teuteu ke fai ʻa e ʻaka. Fakahū. ʻAka māʻolunga ʻaupito, ʻaupito ʻo hū. 7 ʻa e Vahe Hihifo, 0 ʻa e vahe kolo. Fakamālō ʻaupito, ʻaupito ki he kau polisi ko eni ʻo e feʻauhi sipoti he ʻaho ni, ʻa hono pukepuke atu eni. ʻAka māʻolunga mai, maʻu atu pē ia he Vahe Hihifo, nau fihituʻu ai he mita halfway. Maʻu ia heʻenau fesi ʻo lele fakatokelau hake atu. Pasi atu ki heʻenau kapakau, ʻoku nau kei lele pē, ʻoku nau kei tuku taufetuli pē. Tali ʻo nau tō atu ki he laini tataʻo kae tuʻutuʻuni. Tuʻutuʻuni fakamaau kuo tataʻo ʻa e Vahe Hihifo. ʻAlu hake ʻo 12, kei ke fakakakato ʻa e ʻaka tautea, ʻa e ʻaka fakahū. ʻAka māʻolunga, haʻu ʻikai hū. 12 ʻa e Vahe Hihifo, ki he noa ʻa e Vahekolo. Kau vave ʻaupito ʻaupito eni heʻene fakatokangaʻi ʻa e feʻauhi ʻa e ongo faʻahi ni. Pea ko e pulu ʻa e Vahekolo. Tolopu mai heʻenau fesi, māʻolunga ʻaupito. Hapo mai he sekeni pea mei he mita 10 ko ia ʻa Vahekolo. Tuku atu ki heʻenau senitā. Kei lele pē ke tafaʻaki hake. Tali ʻa e tuku hifo ki lalo, mole pulu. Kei maʻu pē. Nau fihi tuʻu ai ʻi he ruck. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu. ʻI he mita loto halfway tonu. Pulu ia ʻa e Vahekolo. Mālie ʻaupito ʻaupito ʻa e fetuʻutuʻuani ʻa e ongo timi ni. Mahino pē naʻe ʻi ai ʻa kinautolu naʻa nau kau atu he ngaahi feʻauhi ko ia ki Tonga ʻEiki, mole pulu, tuʻutuʻuni e fakamaau ke fakafoki mai tautea ʻa e Vahe Hihifo, kae fakafoki mai ki he Vahekolo. Tau foki eni e vahaʻa ko ia, e timi senior ko ia ʻa e Vahe Hihifo pea mo e Vahekolo. Ko e tuʻa e kai ko e 12 ʻa e Vahe Hihifo, ʻa ia ʻoku nau ʻi he lanu mata, kae ko e Vahekolo ʻi he lanu pulū. ʻOku kei noa pē. Tepi he hafe, tuku mai ki heʻenau fesi. Tuku mai ki heʻenau sekeni. Tuku mai ki heʻenau senitā. Ki loto, ʻoku nau tuku mai ki tuʻa. Hoko mai ki he kapakau, kei lele pē kapakau. Tali ia. He mita 10 nai e fā e Hihifo. Kei maʻu pē ia e Vahekolo. Kiʻi ʻaka fakatō atu ki loto na, tuku taufetuli, tali e tuku hifo ki lalo. Kae maʻu ia e Vahe Hihifo, tuku mai ki he tafaʻaki faka-Hihifo. ʻO ʻaka fakatō mai au na tuku taufetuli mai ai. ʻO haʻu ʻo ʻauti, ki he mita nai ʻe 3 ki tuʻa mei he mita 10 ʻo e tafaʻaki ʻa Vahekolo. ʻOku kiʻi ongo foki ʻa natula e kiʻi laʻalaʻā ka neongo ia ʻoku mokomoko pē ʻa e malaʻe mo e paaki Niue ʻEiki, fai mei ai e fakahohaʻa ko eni. Mou tolo mei he ope, ʻoku ou tui pē ʻoku mou mamata mai ki homou fānau, ʻe mou ala tokoni ki he ngaahi sponsor, ki he ngaahi fakalakalaka ko ia ʻo e pulu. Lī atu ki loto pea māʻolunga ʻa e maʻu e pass atu ki he fesi ko ia ʻa e Vahekolo. Ala atu ki heʻenau sekeni, te hū mai ki loto, te fakafoki mai ki tuʻa. Nau fihi tuʻu ai. Homo e pulu, faʻo e ruck, ʻoku nau kei feteketeke ai. Maʻu ia he kapakau ko ia ʻa e timi Vahekolo. Hū mai ʻa eni ʻaka fakatō. Tuku taufetuli mai ki he mita 10. Hū mai matatolu ko ia ʻa e Vahe Hihifo. ʻOku ne kei puke pē. Fakafoki mai ki heʻenau kapakau. ʻAi le side step ki loto. Tuku mai ki tuʻa. ʻOku kei lele pē kapakau. Fakafoki atu ki loto ki heʻenau senitā. ʻAka fakatō e senitā ko ia ʻa e Vahe Hihifo. ʻOku lele atu ki ai ʻenau fesi. Kae hangē ʻoku vaʻinga liki mai e kau timi ʻa Vahekolo, tautea ai he fakamaau. Fakafoki mai ki loto, maʻu ia heʻenau fesi. Tepi atu ki loto, hifi atu mei tuʻa, ʻosi e taimi. Ka ʻoku nau kei feituʻu pē, ʻoku kei moʻui pē pulu. Feituʻu atu ai, feteketeke ʻo maʻu ia e Vahe Hihifo. Tuku mai ki loto. Fakafoki mai ki heʻenau kapakau, ʻoku nau kei feituʻu ai. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke sikalamu, fakatatau ki heʻetau taimi. Tuʻutuʻuni ke nau mālōlō. Ko e lava e konga ʻuluaki, 12 e Vahe Hihifo, ki he 0 Vahekolo. Fakamatala ko eni fakahoha atu ia, mei he paaki Niue ʻEiki, mei he fofonga ko ia Malau, hō, mei he fonga fonua mei ʻEua. ʻEtau kiʻi lepa siʻi hē, kae ʻi ai ha kiʻi taimi pea maʻa e fānau. Ka ʻoku fakahoko atu kimoutolu kotoa pē kau sponsor, fakamālō atu kimoutolu. Pea mei Alaska, pehē foki ki Honolulu ki Hawaii, pehē foki Australia, kae ʻumaʻā foki ʻa e Kiwi, pea pehē foki ki Tonga ni. ʻOku maʻu heni e ngaahi hingoa ʻo kimoutolu ʻo ngaahi sponsor ko ia pea mei tuʻapuleʻanga ʻoku ou tui ko e fatongia ʻoku tau fakahoko ʻo e ki Mohaʻa Matāpule, ka tau tefito ki he kau sponsor. Neongo ʻoku ʻikai ke mou ʻi he funga fonua mei ʻEua ni ka ko moutolu, ko moutolu e kaveinga mahuʻinga taha ki hono sponsor ko ia ʻo e kau feʻauhi ko ia ʻetau ʻakapulu. Pea ʻoku ou tui ʻe faingamālie pē ke u lave atu ki he ngaahi hingoa kuo maʻu mai ki he tēpile, ʻa kinautolu ʻoku nau sponsor. Pehē foki kia Leone Vaitohi pea mei Alaska, ʻIsikeli Tuaʻi pea mei Alaska, pehē kia ʻIlaiasi Filiai pea mei Honolulu, Hawaiʻi, ko Veimau Tuakitau pea mei Maui, Hawaiʻi, pehē foki kia ʻAtunaisa Fepalemani Selafinau pea mei Auckland, Nuʻu Sila, pea pehē foki Kalesita Toketā, Kalesita ʻUluʻave Tuʻifua, pea mei ʻAmelika, pehē foki ki he Siale Finance pea mei ʻEua, pea pehē foki kia Kitione Nikua, pea mei ʻAositelēlia, ko e taha foki e talēkita ʻo e Malau Connection ʻoku ʻi heni, pea pehē foki ki he Palesiteni ko Siwaki Kakala Livai. Pea ʻoku ou tui ko e kau sponsor ia kuo aʻutaki mai kiate au ki he tēpile, pehē foki kia Toni Halangahu pea mei Honolulu, Hawaiʻi. Pea ʻoku ou tui ka ʻi ai ha matangala kiate au e kau sponsor, ʻe feinga pē ke fakakakato ke mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke fakahoko atu homou hingoa. Ko e teuteu eni ʻa e konga hono ua ʻo e feʻauhi ko ia ʻo e Vahe Hihifo pea mo Vahe Kolo ʻi he team senior ko ia ʻi he funga fonua, toʻutupu ʻo e funga fonua pea mei ʻEua. Teuteu foki ko e pulu ʻa e Vahe Hihifo, ko e fesi. Hifo fakamaau ke kamata konga hono ua ʻo e feʻauhi. Drop māʻolunga ʻaupito ʻaupito, ʻalu atu ki he mita 22. Hapo mai ʻa e lele kolo ko ia ʻo e Vahe Kolo. Lele hangatonu mai ʻa tali ʻi loto. ʻOku nau kei fitu ai, kae paasi mai ki heʻenau kapakau. Fakafoki atu ki loto. Kei side step atu ki loto. Tali ia tuku hifo ki lalo. ʻOku nau kei fitu ai. Former ruck. Haʻu mei he hafe ki he kapakau ko ia ʻo e Vahe Kolo. ʻAi ni side step atu ki loto. Fakafoki mai ai ko e kei. ʻIlo ke fakamaau pe ko fē fakakaukau ʻe hū ki ai ʻene lele. Kei tuku mai ki loto. Hū mai heʻenau senitā ko ia Vahe Kolo. Nau kei fitu ai, tali ʻe tuku hifo ki lalo. ʻOku maʻu ia he fesi ko ia ʻa e timi ko ia ʻa e Vahe Hihifo. Nau kei paasi atu ki heʻenau sekeni, ʻalu atu ki heʻenau senitā. Nau fihi atu, fakafoki atu ki heʻenau kapakau ki he vaka fakahake. ʻOku nau kei tuku taufetuli atu ai. Tali ʻe tuku hifo ai. He mita 22. Kae maʻu ia he Vahe Kolo, he kapakau Vahe Kolo. ʻO lele atu ʻo tataʻo ʻa e Vahe Kolo. ʻAlu hake ai ʻo nima ʻa e kai ki he 12 ʻo e Vahe Hihifo. Tau mālie ʻaupito ʻaupito eni. Mahino ai e fetuʻutaki ʻa e ongo timi ʻi he taukei ʻoku nau maʻu koeʻuhi ko e feʻauhi ko eni. He tau tautōfitu foki ko hono kī ko e fitness ko ē ʻa e fānau, pea ʻoku ou tui ʻoku vave ʻaupito ʻaupito. Fakahoko e ʻaka fakahū, ʻalu māʻolunga ʻo hū. ʻAlu hake ai ʻa e kai ko ia ʻa e Vahe Kolo ʻo 7 ki he 12 ʻa e Vahe Hihifo. Fakahoa ko eni fakahoko atu mei he paaki ʻi Niue ki mei he funga fonua mei ʻEua, ʻo veki mo Hara Matāpule mei he ope, mo mamata mai ki he tau fānau ʻoku tupu ki he tau ʻinasi atu. ʻI he angaʻofa ko ia ʻa e funga fonua, live stream, fakahoko atu ʻe Michael Balei, ka te mou maʻu foki ʻi he YouTube, ʻia Paula Momoi Latu. Pulu ʻa e Vahe Kolo, ʻaka māʻolunga ʻa e fesi, tuku mai. Hapo mai ia ʻe he lea kolo, tuku mai, lea kolo ko ia Vahe Hihifo, ʻai atu e kiʻi ʻaka fakatō mai ki loto mita halfway. Tali atu ia he fesi ko ia. Paasi mai ʻe ʻikai lelei. Kae ʻauti. Tau laini atu ai ʻi he mita nai ʻe 2 ki loto. ʻE mita 10 ko ia. Vaki e Vahe Hihifo. Tau fetuʻutaki mālie ʻaupito ʻaupito eni. Tuʻu ʻene fakamaau ki he laini ʻauti ke hangatonu. Mita ʻe 5 mei tuʻa mei he laini ke nau ngāue ki ai. Lī ki loto, puna māʻolunga ʻaupito ʻa e fai. Maʻu ia he hafe, pita fakafoki atu ki loto ki heʻenau fesi. Timi Vahe Hihifo, ʻalu atu ki heʻenau senitā. ʻAka fakatō ai ki he tafaʻaki fakahake. tuku taufetuʻu maʻu ia ʻe Vaipo. Fakafoki atu, kae knock on. Tuʻutuʻuni ʻe he fakamaau ke fakafoki mai ke nau sikalamu mita 10. Mita nai 10 pē mei he tafaʻaki fā ki he malaʻe. Pulu ia ʻa e Vahekolo. 7 ʻa e Vahekolo, ki he 12 ʻa e Vaipo. Ko e Vahekolo ʻi he lanu pulu, ʻa e Vaipo ʻi he lanu mata. Hū ʻa e sikalamu, pulu ʻa e Vaipo. Lī ʻe he hafe ki loto. Nau kei feteketeke ia, maʻu ʻe he hafe. Fakafoki atu ke nau fesi kae knock on e pulu ai. Tuʻutuʻuni ʻe he fakamaau ke nau toe sikalamu. Pulu ʻa e Vahekolo. Mālie ʻaupito ʻaupito ʻa e talēniti ʻa e ongo faʻē. Tuʻutuʻuni ke faʻu ʻa e sikalamu. Faʻu ʻa e sikalamu. Tuʻutuʻuni ke hū ki loto, lī ʻe he hafe. Nau feteketeke ai. Paasi mai hafe ke nau fesi. Fesi ki heʻenau senitā. Kei lele pē senitā ni, side step atu ki loto. Maʻu faingamālie, fakafoki atu ki heʻenau sekeni, ka tali atu tuku hifo ki loto. Nau kei feteketeke ia, maʻu ʻe he kapakau ko ē ʻa Vahekolo. Ka tali, fakafoki atu ki loto ʻenau fesi. Fakafoki ki heʻenau sekeni. ʻAlu atu ki heʻenau senitā. Hū hake ʻa ʻenau Ka tautea ai, fakafoki mai ʻe he fakamaau. Tautea ai Vaipo ko e offside. Tepi pē vave ʻaupito ʻaupito. ʻAi tuʻutuʻuni ke fakafoki mai ki he maaka. Tepi ai ʻenau sekeni. ʻAka fakatō ʻenau sekeni, kae meʻapango fuʻu lahi. Ke fakafoki mai ki he feituʻu ko ē naʻe sikalamu ʻi he mita nai ʻe 2 ki tuʻa mei he mita 10 ko ia tafaʻaki ʻo e Vaipo. Pulu ʻa e Vaipo. Tuʻutuʻuni ke hū e sikalamu. Hū e sikalamu, lī ʻi loto ki he hafe. Feteketeke maʻu ʻe he hafe ke nau fesi. Paasi atu ʻo fakatō e fesi ki tafaʻaki ki loto. ʻOku hū atu ʻenau sekeni ʻo maʻu ʻe Vahekolo. ʻAi ʻene kiʻi side step ka tali ia. Fakafoki mai ki loto, nau feteketeke ai. Maʻu ia heʻenau kapakau, kae fakafoki atu nau kei feteketeke ai. Maʻu ʻe he hafe. Tuʻutuʻuni ʻe he fakamaau. Ko e faingataʻaʻia ʻe Vahekolo ʻa e pulu. Ki heʻenau kapiteni. Tepi pē ʻo ʻaka māʻolunga mai, ʻo line out mai ki he mita 22 ʻo Vahekolo. Pulu ʻa e Vaipo. 12 ʻa e Vaipo ki he 7 ʻa e Vahekolo, kātaki. Pulu ʻa e Vaipo. Nau line out mita nai ʻe 3 ki loto, ʻe mita 22 ko ia ʻo e Vahekolo. Lī ki loto, puna māʻolunga, nau kei fitu ʻa e mole pulu ia ki he Vahekolo. Nau kei feteketeke ai, fō mai e ruck, maʻu ʻe he hafe, paasi atu ki he first, second, homo e pulu ai. ʻOsi e taimi. Mālohi ʻa e Vaipo. Ko e 12 ʻi he 7 ʻa e Vahekolo. Tau mālie ʻaupito ʻaupito eni ʻi he vahaʻa ko ia Vaipo pea mo e Vahekolo. Fakamālō atu ki he houʻeiki maha matāpule, mo kimoutolu ʻoku kei mamata mai ʻi he live stream ko ia ʻa e Funga Fonua live stream, ʻe pehē ki he YouTube ʻi he Paula Moimoi Latu. ʻOku ou tui ʻe fakahoko atu ai, ʻe mou maʻu ai ʻa e ngaahi feʻauhi ko eni ʻoku fakahoko atu mei he sipoti ko ia ʻa e polokalama Malau Connection pea mei he Funga Fonua mei ʻEua. Timi ʻa Vāhifo mo Vahikolo ʻoku nau fakaʻapaʻapa he taimi ni. Ikuna ai ʻa e Vāhifo ko e 12 ki he 7 ʻa e Vahikolo. Timi ko eni ʻoku hoko mai ko e Vahikolo, ʻa Vaheloto pea mo Vaheahake. Ko e taha foki e kau fakamaau ʻiloa foki mei he Malau Connection pea mo e polokalama sipoti ko eni ko ʻImiloti Havea, pea ʻoku talu ʻene fakamaau laini mei ʻanenai he ngaahi timi ko eni ʻe tolu kuo fehangahangai feʻauhi kuo lava. Ka ʻoku fakafiefia ʻaupito he tuʻunga ko eni. Ko e timi eni ʻa e Vaheloto, ʻoku senior eni ʻa Vaheloto, kuo nau aʻu mai ki loto ke hoko atu ʻa e feʻauhi ko eni. Pea ʻoku fakaʻamu pē foki ke mamata mai ʻa Hoveki mo Hama Tāpule ki he timi ko ena ʻa Vaheloto. Pea ʻoku ou tui pē te mou pasipasi pē mei he ope ki he, ka ko e timi ko eni ʻoku fakatokangaʻi foki ko e timi ko eni ʻoku nau teungaʻaki ʻa e timi ko ia mei he kolisi hau ko ia ʻi he ʻakapulu ʻi he ngaahi taʻu lahi. Ko e timi ko ia ʻa Capstan Boys High School. Pea ʻoku ou laveʻi atu ʻoku ʻi ai e konga ʻo e teunga ko eni ʻoku nau meʻaʻofa ʻaki mai ke fakanaunau ʻaki ʻa e timi ʻa Vaheloto. Ko e Vaheloto ko Mataʻaho pea mo Fataʻolua, pea mo Sapaʻata, pea mo Pangai. Pea ko e Vaheahake foki ʻoku ʻi ai ʻa Muʻa pea mo Tonga Mamaʻo mo Pētani pea mo Kolomaile. Pea ko e Vaheahake foki eni ʻoku nau timi teunga ko eni ʻoku hangē pē kiate au ko e timi All Black, ka ʻoku pē ko e timi eni pē mei Scotland ki he teunga, ka ʻoku fakafiefia ʻaupito kuo nau aʻu mai he taimi ni. Ko e timi senior eni ʻa e Vaheahake. Moutolu pē mei he ope, ʻoku mou mamata mai, ʻoku ou tui pē ʻoku mou laveʻi mai hoʻomou fānau ʻoku nau fakafiefia ʻi he vakai atu ki he vaʻinga ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻOua te ke hulu. ʻOua te ke hulu ē. Hoveki mo Hama Tāpule, ko e vahaʻa ko eni te tau hoko atu ki ai ko e timi senior ʻa Vaheloto. Kae pehē foki ki he Vaheahake ʻoku nau ʻi loto ke fakahoko foki ʻa e feʻauhi ko eni ʻo e ʻaho ni ʻi he tautau toko fitu ko ia ʻo e fānau lalahi ko ia mei he funga fonua pea mei ʻEua ʻi he polokalama ko ia ʻo e Malau Connection ni. Fakahoko atu foki ia ʻi he fakahoko ko ia ʻo e ngaahi hopoki vaka. Pea ko e taha foki lolotonga ʻa e fakahoko sipoti ko eni ʻoku toki māliu mai foki ʻa e MV Malau ʻi he ngaahi matātahi ko ia ʻo ʻEua ʻi he cruise ko ia ʻoku fakahoko ki he kāinga funga fonua. Pulu ʻa e Vaheahake, pea ko ʻenau fesi eni ke fakahoko ʻa e kick-off ko eni. Fānau, ʻunuʻunu mai ke nau mou tō ki lalo, ē? ʻUnuʻunu mai nau mou tō ki lalo, ē? Manatuʻi, ē? ʻOku ʻi ai foki e kiʻi fakafaingataʻaʻia ʻi loto heni ʻi he kau mamata, pea fakamolemole atu Hoveki mo Hama Tāpule, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke mou lava mamata mai ki ai. Ko e ʻuhinga e kiʻi taimi ko ē he taimi ni, ka leva ke fakakakato ʻe he kau polisi ʻa e fatongia ko eni. Pea maʻá e kau mamata ko eni ʻoku nau fakafaingataʻaʻia. Tau foki mai ki heʻetau feʻauhi, ki he ʻamanaki eni ke kamata. Kick-off ʻa e Vaheahake, ʻaka māʻolunga atu, haʻu atu ki he mita 22, hapa mai heʻenau kapakau ʻa e timi ko ia ʻa Vaheloto, tuku atu ki heʻenau fesi, ʻa e side step atu, fakafoki mai ki loto, foki mai ki heʻenau kapakau, ʻa ʻene kiʻi tami atu ki loto, fakafoki mai, taliʻi ia, tuku hifo ki lalo, mita 10, Pulu ia hafe. Vahe loto, fakafoki atu ki heʻenau fesi. Toe lele atu, tuku atu ki heʻenau kapakau ki tuʻa. Talie tuku hifo ai he mita 10. Nau kei fitu ai. Pulu e vahe loto. Mei he hafe. ʻO hū mai ki loto, talie atu ai, tuku mai ki heʻenau hafe. Fakafoki mai ki loto ki heʻenau fesi. Fakafoki mai ki he sekeni ko e vahe loto. ʻAi ʻene side step ki loto, kei tali. Fakafoki atu ki heʻenau fesi. Fakafoki atu ki he fesi. ʻAlu ki heʻenau kapakau ki tafaʻaki fakahahake. Nau tuku taufetuli atu ai. Tamasiʻi vevave ʻaupito ʻaupito eni. Talie tuku hifo homo e pulu. Tuʻutuʻuni e fakamaau ko e knock on. Fakafoki mai ki heʻenau sikalamu. Mita nai ʻe 2 ki tuʻa, ki loto, mei he mita 22 ʻo e vahe hahake. Pulu e vahe hahake. Kauleka. Fakana ke tō. Saingi ho au ki lalo, fakamolemole. Please. ʻIo. Fakamolemole naʻe fakahoa atu ko e fakatongaʻi pē ki he fānau ko eni. Nau fiefia ka ko e fakahoa ko eni fai atu mei he stadium ko ia ʻo e Malauhū. Nau faifai ko e faʻahinga tāmaki ʻa e taha e fānau. Piki ki loto maʻu heʻenau hafe ko ia ʻa e timi vahe hahake. Kei lele mai pē, talie ʻo tō ki lalo, tuku hifo ʻo nau fitu ai. Kei maʻu pē pulu e vahe hahake, ʻo nau fitu ai. Pulu e vahe hahake. Hafe ki heʻenau fesi. Lele mai ki loto, aʻu mai ki he mita 22, pasi mai ki heʻenau kapakau, side atu ki loto. Kei lele pē, kei lele pē ʻenau kapakau, ʻai ʻene ʻaka fakatō, nau tuku taufetuli atu ki ai. Nau fitu ai ʻi loto, tuʻutuʻuni e fakamaau. Ko e puke pulu, tepi pē ia he fesi ko ia, mo e kapiteni ko ia ʻa e vahe loto. Nau lele mai ki tuʻa, tuʻa, tali ki loto, fakafoki atu ki tuʻa. ʻO nau kei fitu atu ai. Tuku mai pulu ki heʻenau fesi. Nau kei lele pē, tuku taufetuli mai. Tango mai ki he hafe, ʻaka fakatō atu. Maʻu ia heʻenau lea kolo ko ia vahe hahake, tuku mai ki loto, aʻu mai ki he mita hafe. ʻAka fakatō, toe fakafoki atu ki loto. Maʻu mai heʻenau sekeni. Fakafoki mai ki tuʻa, ki heʻenau senitā, lele atu, tali. Tuku hifo ʻo nau fitu ai. Kei pulu pē ʻa vahe hahake. Pasi mai ki heʻenau kapakau, nau kei lele pē. Fakafoki atu ki loto ki heʻenau senitā. Tataʻo ai ʻa e vahe hahake. Ke tokotaha ʻoku faingataʻa ē, ka ʻoku ʻi pē ko e mahalo ko e, ko ʻeku kiʻi hoʻatā ena ʻoku kiʻi mālohi ai laʻā ʻi he fononga fonua ni, pea ʻoku ou tui pē ʻoku uesia ai e kau vaʻinga. ʻAka māʻolunga hū, ʻalu hake ʻa e vahe hahake ʻo 7 ki he 0 ʻa e vahe loto. Kiʻi fiate taimi ke kamata ʻa e konga hono ua. Kiʻi fiate fakamaau ke kamata, ke ofi mai he fesi ko ia ʻa e vahe loto. ʻO tali atu ia ʻe he, ko ʻenau fitu ai ʻi loto, Vaea Hake ʻoku nau kei maʻu pē pulu. Maʻu ʻe he Hape, fakafoki mai ki heʻenau fesi ʻa Vaea Hake. Nau kei lele pē ke tāpaki fakahake. Nau kei lele pē. Tali ia, ʻo fakafoki mai ki loto, hū mai ʻenau kapakau. Fakafoki mai. Hokohoko atu ai pē vaʻinga. Nau fitu ai, maʻu ia he vahe loto. Tuku atu ki heʻenau kapakau ki tuʻa. Kei lele mai pē ʻenau kapakau ko ia vahe loto. Nau kei lele pē vahe loto. Kei lele pē. ʻO tataʻo ʻa e vahe loto. ʻO ʻalu hake ia ʻo 12. ʻAka fakahū māʻolunga ʻaupito hū. ʻAlu hake leva ia ʻo 14. ʻA e vahe loto ʻi he 12 ʻa e Vaea Hake. Kick off mai Vaea Hake, ʻa e vahe loto, ʻenau fesi, ʻaka māʻolunga, tuku mai ki loto, maʻu atu ia ʻe heʻenau sekeni, ʻa ʻene kiʻi side step mai ki tuʻa, tali ia ʻo nau fitu ai, paasi atu ki heʻenau fesi ʻa e Vaea Hake, ki heʻenau sekeni, ʻalu atu ki heʻenau senitā, ʻalu ki tuʻa ke kapakau homo ʻa e pulu ai, nau fitu he taimi ni, mole mai pulu ia ki vahe loto. Haʻu ki heʻenau hafe, toe mole ai pulu ke knock on. ʻE fakafoki ʻe fakamaau ki he ʻuluaki knock on, ʻuluaki fai. Ke nau scrum ai. Pulu ʻa e vahe loto. Laine mita 22. Mita nai ʻe 5 mei he tāpaki fakahake ʻo e malaʻe. Pulu ʻa e vahe loto. Fetongi atu ʻa e Vaea Hake. Lī mai pulu ki loto. ʻAi mole pulu ia, maʻu ia ʻe vahe loto. Nau tuʻu taufetuli atu ki tāpaki fakahake malaʻe. Tali ia tuku hifo ki lalo. Maʻu ia heʻenau kapakau. ʻO lele fakatāpaki, tāpaki hake. Nau kei tuʻu taufetuli atu ai. ʻO tataʻo ai ʻa e vahe loto. ʻAlu hake ia ʻo 19. Kei kiʻi fakahoko ʻa e ʻaka fakahū. 19 e vahe loto, ki he 12 e Vaea Hake, ʻi he tuʻu he taimi ni, kei ke kakato ʻa e ʻaka fakahū, ʻe fai ia heʻenau kapiteni, ʻe ke nau fesi ia, ʻaka māʻolunga mei tāpaki fakahake ʻo haʻu māʻolunga ʻo ʻikai hū. ʻE au tuʻu maʻu e kai ʻe 19 ʻa e vahe loto ki he 12 ʻo e Vaea Hake. Konga hono ua eni ʻi he timi senior ko ia ʻa e Vaeloto, pea mo e Vaehahake foki. Fakafoki mai ʻa e vaʻinga ki loto ki he halfway. Teuteu he sekeli ko ia ʻa e Vaeloto. ʻAka māʻolunga mai, hapo atu ia heʻenau sekeli. Vaehahake. Fakamaʻu ai, tuku mai ki he knock on ʻa e pulu ʻa e Vaekolo, ʻa e Vaeloto, kātaki. 19 ʻa e kai, Vaeloto, ki he 12 ʻa e Vaehahake. ʻI he tau fetuʻutuʻuani mālie ʻaupito ʻaupito ʻa e ongo timi ni, mahino naʻe kiʻi taukei ange vaʻinga. Lī ʻa e hafe ki loto, tuku tau fetuli ai, na feteketeke ai, mole pulu ia. Maʻu ia ʻe he Vaehahake, sokai mai ai ʻenau kapakau, na tuku tau fetuli atu ki he mita 22. Vaʻo atu ki ai ʻa e kapiteni ko ia ʻa e Vaeloto, puke mai mei pulu ai ʻene ʻaka māʻolunga ki loto, tuku mai ki he mita halfway, fakalaka mai ki he mita 22, ko ʻene kei tuli mai ai ʻa e leʻo kolo ko ia, kae meʻa pango, knock on ai. Tuʻutuʻuni e fakamaau. Nau form up ʻa e scrum. Tuʻutuʻuni he fakamaau ke nau toe laka mai he mita 5, ko e toe fie poto atu e kau fakamaau ʻa e kau vaʻinga ia. ʻIta fakamaau. Pasi atu ke nau fesi e Vaehahake. Fakafoki atu, tali ia tuku hifo ki lalo. Tali taimi lelei tuku hifo ki lalo. Nau feituʻu atu ai. Fakafoki atu ki he mālie ʻaupito vaʻinga ko eni ʻa e kapakau ko eni ʻa Vaeloto. ʻI he feinga ke kaihaʻasi e pulu. Ka ʻoku kei feteketekei pē ongo faʻahi. Tautea, fakamaau ʻa Vaeloto. Ko hono fakafaingataʻaʻiaʻi ʻa e pulu. Tepi pē ia pasi mai ki heʻenau fesi. ʻOku kei lele mai, ʻalu ki heʻenau sekeni. ʻA ʻene hū atu ki loto ko ʻenau helekusia ʻikai faingamālie. Homo ai pulu. Kei tuʻutuʻuni pē fakamaau ke hoko atu. Kei maʻu e pulu, tautea ʻa e Vaeloto, pulu ʻa e Vaehahake. Taʻi ʻetau taimi, tuku mai, tepi mai, foki mai ki loto. Nau kei feituʻu atu ai. ʻAlu atu ki heʻenau kapakau ʻa e Vaehahake. Tuku hifo ai nau kei feituʻu ai. Tautea Vaehahake. Mole pulu ki he Vaeloto. 19 Vaeloto, 12 Vaehahake ʻi he tuʻu ʻa e kai he taimi ni. Ifi atu e fakamaau ʻa e taimi, kuo ʻosi e taimi. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke hoko atu, ʻikai ke lava ia he tokotaha ko eni mei Vaeloto ʻo tepi pulu, ke moʻui ke kamata ʻaki. Ka ʻoku nau kei feituʻu ai. Knock on, tuʻutuʻuni e fakamaau. Kuo lava ʻa e taimi. Ikuna ʻa Vaeloto, ʻi he timi senior ko e Vaeloto ko e 19. Ki he 12 ʻa e Vaehahake. Tau mālie ʻaupito ʻaupito ia. ʻI fakahoko e fānau. Ko e fakamaau foki ko Tavake Saili. Pea ko e fakamaau laini foki ʻaho ni ko Limiloti ʻAvea. Kae ʻumaʻā foki ʻa Fetuʻu Junior, pea ko e kole pē ki ha houʻeiki matāpule mei he ope, mou kiʻi pasipasi mai. Neongo ko ʻetau kau he fanga fonua, ka mou pasipasi mai pē ʻa e ongo timi ko eni mei he Vaeloto mo Vaehahake, vaʻinga mālie kuo nau fakahoko ʻi he ʻaho ni. Mālō. Tekia mai e Famioko, Maloto Kavalu, Mako. ʻOku ʻi ai ke maʻu matāpule ke fakahā ko ena fakahā atu pē mei he fakafonua mei ʻEua, polokalama ko ia ʻa e Malau Connection ʻi heʻenau sipoti ko eni ʻi he ʻamanaki ke fakahoko ʻi he timi ʻa e taʻu 18 ko ia vahe loto, pea mo e vahe kolo. Timi ʻa e vahe kolo, ʻe teunga lanu kulokula ko eni. Kuo nau ʻi malaʻe he taimi ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Houma mo Taʻanga mo Mango pea mo ʻOhonua. Pea ʻoku lau mo ʻenau veesi lauloto. Mou fiefia he ʻEiki, maʻu ai pē. Timi ʻa e vahe loto. ʻE under 18. Mālō ʻaupito, timi ʻa e vahe loto. Ko e fakatokangaʻi atu foki ʻoku nau teunga ʻaki ia ʻa e teunga ko ia ʻa e under 14 ko ia mei he ʻapiako ko Kelston Boys High School mei Nuʻusila. Fakamālō kiate kinautolu hono fakanaunau mai. Fakanaunau mai ʻi he timi ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e ʻaonga ʻaupito ʻaupito ʻa e tokoni pē maʻa e ngaahi connection ko ia ki he ngaahi ʻapiako ʻi muli. Teuteu eni ke hoko atu ʻa e kamata ʻo e feʻauhi, ʻo lave atu foki ke fakamaau ko Nonga Tekiu. Pea ʻamanaki kick off foki ʻa vahe loto. ʻI fē atu ʻa e taimi ke kamata. Kick off mai ʻa e phase ko ia ʻa vahe loto. Māʻolunga ʻaupito ʻo aʻu atu ki he mita 22. ʻOku hapo mai ia he leʻo kolo ko ia ʻo e vahe kolo, nau fitu ai ʻi he mita 22 ko ia. Tautea he fakamaau ʻa vahe loto ko hono fakafaingataʻaʻia e pulu. Tuʻu mai ia heʻenau phase ko ia ʻa e vahe kolo. ʻAka māʻolunga, ʻo out mai ki halfway. Te nau line out ai ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e mita halfway pea mo e mita 10 ko ia ʻa e vahe kolo. Ka ko e hā ko eni fakahoko atu pē mei he Paʻake Niueiki, ʻi he fanga fonua mei ʻEua, ʻi he fofonga ko ia ʻo e Malau Hall, ʻi he vahaʻa ko ia ʻo vahe kolo, pea mo vahe loto ʻo e taʻu 18. Puna māʻolunga, pili atu ki loto, vao ʻenau hafe, ʻalu atu ki heʻenau phase ʻo e vahe kolo. Kei lele pē. ʻA ʻene side step mai ki loto, tali ia tuku hifo, nau kei fitu ai. Kae kei maʻu pē he vahe kolo. Pass atu ki heʻenau kamakau. ʻA ʻene foki mai ki loto, kae tuʻutuʻu ʻene fakamaau. ʻE knock on ai. ʻEnau sikalamu ai. ʻOku ʻi ai ke maʻu matāpule pē mei he ope. ʻOku ou tui ʻoku fakafaingamālie pē ke mou mamata mai ʻi he longaʻi fānau ʻo e vahefonua ʻEua ʻi he taʻu 18 ʻo fai hifo ai ki he taʻu 10. ʻOku nau vaʻinga ʻi he lēvolo ko eni. Hū ʻa e sikalamu. ʻAmanaki ke lima e hafe ki loto, maʻu e hafe. ʻA ia paasi mai ki heʻenau fesi, kei lele pē fesi. Paasi fakalanga mai ki heʻenau kapakau. ʻA eni side step ʻo hū atu ki loto. Lieto tali ia ki lalo, nau kei fitu ai he mita 10 ko ia ʻa e vahe kolo. Kei maʻu pē he vahe loto. Paasi ki heʻenau fesi. Side step mai ki ʻolunga, tali ia, tō ki lalo. Tuʻu hifo mai ai, nau kei fitu ai. Tau mai kapakau, paasi mai ki heʻenau hafe. ʻA ia ʻene kiʻi fakapoʻi pē ka ke paasi mai. Maʻu ia heʻenau senitā. Nau kei fitu ai. Nau kei fitu ai ʻi he mita 10 ʻa e vahe kolo. Tautea ʻe fakamaau. Tautea ʻe fakamaau ʻa vahe kolo. ʻA vahe loto. Tepi pē ʻo ʻakai māʻolunga mai ʻa vahe kolo. Tau. ʻAi ne ʻauti eni mita 10. ʻI he tafaʻaki ko ia ʻa e vahe kolo. Fiemaʻu ʻe he fakamaau ke nau mita 5 mamaʻo. Line out, ke toe form up e line out ko eni. Hū ʻa e vahe kolo. Lī naʻa puna māʻolunga ki ai. ʻIkai ke hangatonu e lī. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke fakafoki atu ki loto. Mita 10 mei he line out. Ke nau sikalamu ai. Pulu ʻa e vahe loto. Teuteu ʻa e ongo fōueti ke hū e sikalamu. Ia atu e hafe ki loto, maʻu e hafe. Vahe loto, paasi atu ki heʻenau fesi. Paasi atu ki heʻenau sekeni, nau kei lele pē. Aʻu mai ki he mita 10, tali ʻo tō ki lalo. Nau kei fitu ai. Kae maʻu pē he vahe kolo, nau kei fitu ai. Ka foki mai ki loto. Mole pulu ia, maʻu ia ʻe Vainole. Paasi mai ki heʻenau fisi. Haʻu ki heʻenau kapakau ka mai loto. Mai te fakafoki atu ki loto. Fakafoki atu, taliʻi ia. Kei maʻu ia ʻe Vainole. Fakafoki atu ki heʻenau sekeni. Fakafoki mai ki heʻenau senitā. Homo pulu mai. ʻIsi e fakamālō. ʻIsi ai fakamālō.